自察觉的旋律，不经意拂过心间，点缀向前。 Hello, hello, hello. Good morning, evening, afternoon, everyone. Hope you're doing fine this Monday. Yeah, Monday. Oh my god, okay. So you know how I said yesterday that we'll start the war thing today, that I'll probably start stream earlier. Yeah, change of plans. Or we'll do the war thing tomorrow. Surely. Cope. Yeah. Yeah, we'll do war tomorrow. Not joking, not lying, surely. But yeah, so instead, since you know, we are starting streaming a bit later than I would have preferred. I mean, yeah, we are. So we're gonna do the Chasca's thing, right? Because it is shorter, and supposedly the freaking Chasca quest is technically an hour long. Well, not Chasca. The war quest is meant to be like an hour longer. So, you know, let's do the shorter one first. It should be fine, right? Yeah, we should be fine. Yeah, I don't think there's any issues with starting this one a bit afterwards. Well, a bit later than the other one. Off. Switching things around. What the hell am I saying? But yeah, so that's the plan for today, chats. My god. Okay, is it me? Okay, I don't. Well, technically this kind of like differs with, let's say, country by country, but I don't know. For some reason, at night, I like. I'm like cold at night, right? Which is, you know, perfectly normal, right? Especially since we're literally like starting autumn, right? But whenever I freaking wake up, I'm always like without any covers or anything, right? I'm just fully, well, not fully exposed, right? But literally with no covering, and I feel cold when I wake up. And I'm thinking, and then I end up thinking, why the hell am I cold? Why the hell am I uncovered or without any duvets or any blankets if I'm cold? And I remember, you know, falling asleep with them. I mean, obviously the obvious answer is, you know, you dumbass. You probably got warm midway sleeping and probably just took them off or put them to the side while, you know, while you were asleep. Which is actually, you know what, that's actually probably it. I'm not even sure why I'm even bringing this up. The hell is wrong with me? No, because I don't like even wake up like, because I've never like had an issue with like sleepwalking or anything at night. I have I? No. Why the hell am I talking about that? Oh, well, whatever. I think I was going to try and go somewhere else with that train of thought, but I just thought about it myself and I'm like, there really is only one answer, right? Unless someone's coming into my room and just taking all the blankets away from me. But then that's kind of like, because am I a light sleeper? Not really. I'm like half and half, if that makes sense. I'm like, if it's like the most subtlest noise, yeah, I won't wake up. But even if there's like some noise, I will be aware of it, right? So it's not like, I guess, normal, right? Yeah, I guess that technically would be normal. What the hell am I saying? I don't know what I'm saying, chat. I think I might be going slightly insane. It's whatever. If I go insane, might as well. If I go insane, good thing I'm streaming, because then at least my fall into insanity is well documented, at least. Yeah, I mean, technically it is. Okay, but I don't think there was any. No, actually, there's one. I guess, well, not announcement, right? But there's like one interesting thing that happens. Well, that's happening. And you know what? I kind of hope it goes a certain way. I guess if you're wondering what the hell I'm talking about, where is it? It has to do with our favorite good old company, good old Nintendo. Hey, what?
Oh shit, okay, there's more about the Blue Walker hack. Okay. Where is it? Here it is. And I guess we can talk about the gacha revenue, although I don't really feel like it's that, let's say, interesting or important. Because I don't really think... Oh wait, hold up, it's also new month. Where is it? There you are. Gimme. Yes. Okay. How many pools are we on anyway? Well, okay, pools. We're like on 89, give or take. Yeah, I don't think freaking revenues. I mean, revenue is revenue, right? We'll look at it in a bit, for a bit, I guess. But the first thing I was alluding to was this. So everyone knows Nintendo, right? Good old Nintendo. They are such a good company. They've never done anything wrong. They've never abused anything, right? Sure, it's not like they've done the most asinine things to make the industry worse, or, you know, to not make the industry worse. Well, I mean, make the industry worse, but also to just fuck everyone over, right? For the most asinine thing, if I'm being honest. And what I'm referring to is, if you remember back to was it last year or was it early this year with the no, I think it was last year, like late November last year, right? When Power World was, I guess, threatened for sue against Nintendo over patents, right? And the main, like some of the main things being, the main thing being capturing creatures using a spherical ball, right? It was a very asinine thing, right? Because what's like that's so what it's whatever, right? But they, at the same time that they made those patents, they also made several other patents, right? Which are so stupid, if I'm being honest. But we'll see them. They will see them a bit here, right? But the reason why I'm talking about that is because supposedly, is it here? I think that a patent was like pushed forward, right? No, someone like links it here, if I recall correctly. But yeah, I believe that I think it's Nintendo, specifically Pokemon Company. I think it's probably most likely Pokemon Company, right? Gonna be, you know, let's say, taken to court. They're gonna take, I guess, Hoyoverse, right, to court over some of the Nexus Anima, I guess, stuff. But it's not even like the capture. Well, hold up, let me see. There's someone like linked it here. Wait, hold up, let me see if I can find it. Because I remember reading this like earlier. Where is it? It's here, right? Yeah, this is the Pac-Man infringement. Okay, yeah, this is the what they did against Pokemon Company and Nintendo. This is what they did against Pocket Pair, which are the ones behind Power World, right? And these are like the suits that they specifically did. They're not okay. First of all, okay, I guess let me clarify this first. First of all, Nintendo hasn't, let's say, fired the gun yet, because, you know, technically the game isn't out yet, so they really can't fire anything, right? Once the game comes out, then Nintendo may fire the gun, right? And especially if the game becomes popular, right? Because, you know, Nintendo. And these are the like some of the patterns, right? Aiming and throwing an object at a character using various inputs. That's very okay. Let me just read the patterns, right? I think we may have spoken about this when it came up, right? But the act of taking a stance to release a capture item to engage in combat. When capturing an item, an indicator is used to determine the
Probability of capture with respect to the stamina system, i.e. Pokemon battles, Pokeball interaction with the wild Pokemon. And this is the stupidest one. Well, yeah, actually, in my opinion, this is the stupidest one. The act of boarding an object creature that is owned by the player character for land, aerial, and water use, and smooth switching between mountain types. That is so stupid because that is so stupidly generic, right? Because that's just patenting my mounts, which is yeah, no. What? I it is. I hate patents when they're abused like this. I mean, I think it's the same with Warner Bros. And how they patented the Nemesis system for one of the Lord of the Rings games. I can't remember which one it was, but it was like from the 2010s, right? But this Lord of the Rings game, I'm pretty sure it was Lord of the Rings, but this game had a specific mechanic where you were your character and then there was like an enemy and then you killed them, but the enemy didn't die, right? They instead ran away, but then they come back stronger, right? And the stuff and their stats and what they do is adjusted to how your character was then, right? And then you fight them again, but then they run away and then they come back stronger again, but they're adjusted to how you are, and then you fight them again and they come back. Is that kind of repeated, right? And but basically this specific enemy basically adjusts itself and gets stronger in accordance to while you're playing, right? So they end up becoming a challenge each time, right? And it's a really cool system, right? The Nemesis system. But oh my god, fucking Warner Brothers patented that specific thing so that no one can make, or literally that no one can make a mechanic that has the same thing, right? Which is so stupid because that is a really cool system. Hold on, let me see what I can find. Warner Bros. System patent. Yep, Nemesis system. Yep, it's a dynamic patent by Warner Bros. In 2021? Yeah, evolving hierarchies in games like Middle Earth, Shadow of Moon. Yeah, it was. Okay. Yeah, they developed this in personality raise in full rank. Yeah, like if they beat you, you don't. Yeah, it's like it's a really cool system until 2036. Even though the studio that developed the system is no longer a thing, because the patent's still alive regardless of whether the makers are gone. It's like so. It's actually so stupid. It's like actually stupid. But yeah, like the patterns are like so fucking vague, right? Because this is the reason this was the reason why in Power World, why because Power World usually used to have like a ball catching mechanic, right? Well, the way they caught things was using a ball, right? But after this, they literally changed the animation from using a ball to capture it to I think using a cube or something else, right? It was actually so stupid. I hated when companies just fucking abuse the patent system. Well, patents, right? So yeah, it's like, and I read this comment and this is true. SMT should have patented the catching and leveling of monsters just to fuck them over. Because I assumed SMT right before, and it's literally if you put the bases down, right, it's still capturing monsters and leveling them up and putting in fights, using them in fights, right? Instead of in SMT they're like demons and angels, while in freaking Pokemon they're just Pokemon, right? It's like, oh my god, it's so stupid. And like I said, Nintendo hasn't done it, right? Because like they say, right, Nintendo has more, like an IP expert says that they're supposedly clearly infringing it, which is like so stupid, right? It is actually such a stupid whatever. It was like so it's annoying when it was like so annoying when I saw this, right? Because how much of a dick sucker do you have to be to say that Nintendo's in the right for with the patents that they made? It's like, oh my god.
Yeah, because like they changed Force Pocket Pad to remove gliding paths from Power Worlds in exchange for glide item. It's like it is, and if Nintendo actually does this right and goes after, let's say, Hoyo when Nexus Anime ever gets released, I do hope that fucking Nintendo loses. Because fuck Nintendo and their views of the patent system. Right? It's actually insanely disgusting, right? Because there's no reason for them to, you know, go after, let's say, there's like really no reason for them to go after a Power World, right? I mean, I guess you could argue, right? No, there's like an argument in the sense that, okay, if they went for like, let's say, design copyright, right? Because some powers, you can kind of see like where the design kind of originates from, right? From certain Pokemon. Obviously, they have like their own unique designs, right? And if they went for that angle shoot, yeah, sure. But instead, they went for a mechanics patterns, which is like so. It's actually so disgusting. Like, I feel like a lot of people would have been much more, you know, okay, sure, what? Nintendo going for like a design patent? Yeah, I mean, a design copyright? Yeah, sure. But no, instead of go for a freaking mechanic, it's like actually so disgusting. I don't know. But unfortunately, Nintendo does have like a high success rate whenever they go after someone. But I don't think Nintendo has ever gone after like a company in the scale of, let's say, Hoyo, right? Specifically a Chinese company. So we'll see. If this is all in the if in the case that if they actually, you know, go after it and, you know, do enable it, but I don't know. I don't know if they'll actually do that, so we'll see. But yeah, that was like an interesting thing that I saw. That apparently, I mean, it's not slack. The thing is, I wouldn't be surprised if they tried to do it right, but no. Okay, so I guess this is a follow-up on, I guess, what happened yesterday, right? Because we did speak about it, right? Because this was hot off the press when it happened. Give me a sec. Because you saw how freaking Blue Archive got hacked. Although what is interesting is that they only changed, let's say some models, right, and some, you know, like just put some pictures, right. And they didn't, like, if it was really malicious, the hacker would have put, like, let's say some, basically they would have like put out some porn on Blue Archive, right? But they didn't. It was just kind of like a shit posting hack, really. So I was like, I feel like whoever did it just did it to shitpost rather than to have any real malicious intent. So it's like a weird thing, but yeah. So let's see, what did they write? We sincerely apologize for the concern caused by the abnormal display of certain content on August 31st, so yesterday. The investigation into the situation has reached its final stage, and we would like to share some details on the incident along with measures taken and prevention plans and compensation. Issue overview, let's say we discovered certain environments was altered, emergency maintenance was carried out, yep. Damn, like a 6-hour maint. During which the attack group was examined, security reinforced, cause of issue. Blue Archive client checks environment settings from the CDN when launched. The settings are created and managed separately from the game, but records of external access were confirmed. Some settings were altered, redirecting to 459. Oh, they actually put the IP address to the Netherlands. Oh shit. Depending on the unauthorized changes, certain content was abnormally displayed except for specific store/team builds. Sentences included abnormal bans of appearance of Koyuki/Miku cafe content and specific YouTube content being displayed. A thorough internal investigation confirmed no other irregularities beyond this. Yeah, it's like weird. The environmental settings only affected the client-side content display. We confirmed that players' accounts, game data, and payment information were not affected, as they are operated in a separate database and
always revalidated by the game server. Yeah, like I said, like that wasn't really like anything egregious done, right? It was just literally just appearance of Koyuki and Miku. And in Blue Archive, Koyuki is meant to be like a hacker, right? So it's weird, right? Okay, measures taken. Restore TD and environment settings and urgently block the distribution path, restricting access to internal use only. Limited environment setting permissions to authorized entities and added dual control measures. Reported incidents to the KSA, Korean Internet Security Agency, and are cooperating with ongoing investigation into the attack and related security measures. Okay, I mean, at least like giving like a actual response, right? Which is good. Prevention to strengthen controls to ensure external access is blocked. Enhance verification procedures before and after environmental setting changes. In addition, the existing vulnerability assessments, stronger security measures such as penetration testing. Ooh. What the hell was wrong with me? Why? Oh my god. And bug bounty programs will be conducted across the game client, game servers, and related services. Oh, okay. Bug bounty programs. Okay, that's cool. Compensation, let's say, Orson says you can get a 10 pool, 500 AP, which is basically kind of like stamina, 150 challenge coin, expert, so XP, gold, lessons tickets, which is, you know, basically to kind of like get more materials. Okay. So basically 10 pulls and some extra stuff. Sure. Additional details regarding unreceived items for players who purchase the monthly pyroxene. Okay, yeah, so basically everyone gets a temple for this. I want to say innocent hack. I don't know. It's weird saying putting like innocent and hack in the same time in the same, you know, sentence, but it really kind of, that is what it was, right? It was kind of like innocent. But yeah, like it is weird, right? Because like after stream, when I like after like was thinking about it, it was very like there was nothing malicious or anything, which is like the weird thing. So I feel like, yeah, like surprised how the hacker really did something harmless. Yeah, it's it is a head scratcher, I will say. It is a head scratcher. Okay, and I mean, I get that we'll look at this a bit, right? The gacha revenue, since you know, it is a new month. Okay, so Jesus Christ, fucking FGO, fucking Fate. Okay, so why the fuck is Fate so? I mean, I know why Fate is high, right? Because it was Fate anniversary, and also like it was a very much expected a long awaited servant that was, you know, there, right? And I don't know if you guys know, but in this anniversary for Fate, they reran all the banners, like every banner that had been released since release, that had been released since launch. They reran all of them at the same time, which was kind of insane because when you went to the UI for for like gaching, it was 100 and something banners, which is like, huh? But yeah, like I'm not surprised that Fate is that high. I'm disgusted that Fate is that high because Fate fucking plays like a PNG. I mean, it does. It's this is, oh my god, that's like something I hate about fucking Japanese devs. Because I think a lot of Japanese devs look at Fate and see, oh look, it's been going on for like so many years, and a lot of people like it. Like, look how much money it makes. So they, in their minds, think, oh, so we should just do that, right? And you know, not innovate, right? Which is why fucking Japanese gacha are always so. A lot of them are very lackluster. I think the most recent that looked promising, if I'm being honest, was probably
freaking Tribe 9, but fucking Tribe 9 EOS because they had a terrible launch and they had no marketing. So, yeah. Pocket TCG. I mean, it's fucking Pokemon, right? Like the older I've gotten, like the more disgusted I become with Pokemon Company. But it's like one of those things that I get why it does so well, but it's like whatever. Love and Deep Space. I mean, I feel like Love and Deep Space just has the chokehold on, you know, the Otome market, right? Well, not the Otome market. I mean, kind of right, but yeah. I'm surprised that Uma's so high. Why is Uma so high? That's what I'm curious. Because Uma, like, I understood why Kita Sunblack was like so high, and Kita Sunblack was like mid-July, right? So I kind of expected Uma to like go down, but it barely went down, which is like interesting. I do wonder like if this trend will continue for Uma, because how's Uma in Steam DB? Uma Musume. 34k, 24k. I mean, you can see that it's like, this is like the Kita Sunblack release, right? And since then, it's like kind of like steadily gone down, right? Which is like, yeah, I can understand it. Because it was like, it's probably gonna stabilize around like 20k. Like 20 to 30k, right? Yeah. And oh my god, why is the CM next week? Actually, not even next week. On Monday, actually, it is next week. Why the hell are we having another CM next week? Jesus Christ. I know we're in an accelerated, let's say, you know, schedule to try and catch up with JP, since, you know, Global is like 4 years, I think like 3 to 4 years behind JP. But Jesus Christ, like CM after CM is like, oh yeah, no. But yeah, it's like, I think supposedly Gacha is like down in general, but it's like, I mean it is down, but it's not down, right? I don't know, it's weird. $1.7. I guess that's because quarterly, right? And then this, the thing is, looking at Impact Third like numbers is weird. Because fucking Impact Third is now in a 2-month cycle, right? So looking at Impact Third numbers are very, very weird. But whatever. I guess technically that's just mainly quarterly, right? But okay. Am I capped? I don't think I'm capped. I shouldn't be capped. No, I'm not capped. Alright, this reset didn't it? Ooh, okay, we have time for that. And we have 2 weeks for this. Cool. Okay, what was I gonna do? You know what? We'll probably just start the thing. Oh, actually, wait. Let me use up my stamina and then we'll start the thing. But I think apart from this, I don't think there was like any other announcements, right? Or I can't think of any other announcements. So I'm assuming there wasn't like anything else. There wasn't anything else. Why am I farming this? I do not remember. I think I was trying to see if I could get like skirt pieces or Versa pieces. Hey, let's see. Although I wonder what the Genshin video in, I guess, towards the end of September is gonna be about. Because it is interesting in the sense that, you know, they moved it towards then, when usually they, you know, they have it during the stream. So it's like,
I do wonder, but I mean, they did say that it was going to be a lot of, let's say, IR announcements, right? So most likely like a like pop-up shops or something like that, right? Outstanding Chester. Huh? You have an outstanding chest. Well, I mean, if you say so. I'll surely take your words on it, right? And surely you're not BSing about you having an outstanding chest. But regardless of outstanding chest, I think I'm good. But like I always say, right? If you ever provide any evidence that you do indeed have the best, you know, viewers, and then I will, you know, be willing to have a gander. But unfortunately, none of you or your cronies ever, you know, actually give me any, you know, actual evidence that you actually do. So, you know, well, like I always say, right? You have like a minute to provide some evidence, right? But surely you're acting as a salesman, right? So you should, you know, have some evidence on the go prepared. But unfortunately, you seem to be failing in that aspect. So, au revoir. Let's see. Yeah, sure. No, wait, I just remembered. No, there is one video. Hold up. There's a seed video, isn't there? Because I think the seed demo. Let me see. Let me see if I can find it. Here it is. Okay. Let me see. Why am I getting a notification here? I am good. I do not care enough. Wait, hold on 1 second, chat. Oh, what the fuck is this? Okay. Okay, never mind. No. Okay, let's see. This is here. What's my OBS? OBS is here. Android 1. Yes, it is. Okay. This is correct, right? Yeah. Did change it on last night. Okay. So, yeah, I guess it's just a seed demo, right? So we saw the short animated film yesterday, which was I did like the short animated film, right? And us in it showing us a seed's path and seed seniors like past, right? On how they came to be. But yeah, let's see. Character demo: White Scooter Demon. Hey, can't believe we snatched ourselves some military-grade weapons so easily. Tell me about it. We'll be walking tall in the hollows from now on. Don't get too cocky. I've heard whispers of a scooter demon roaming these parts. Better stay alert. What the? A scooter? I said scooter demon. Rumor has it that demon is as wide as 6th Street and even taller than sheer pillars. Everywhere it goes, bodies pile high and fishes What the hell? and on top of it stands a terrifying white specter. If it catches you, then... Okay. It's just a damn toy on 2 wheels. No. Invisible wall. Is there something behind me? Who's talking? What? Whose kid is this? But we explore the area ahead of us, Lee. Jesus feet. Child scooter? Any fun treasure on the back of the truck? Steal candy? Scooter demon. Building blocks? Can't be hurt. What Can't be weapons scared. do? She's just a little kid, that's all. Come on, let's never. Time for a little
Oh my god, there's so much feet. They really know what they're doing with this one, don't they? Okay, but how did I come out from in the okay. Jesus Christ. Okay. Animation's pretty nice. But I just can't get over the feet. What? How's that a combo? Just blow it up? What? Is it not? I warned you all about it. Just shut up now, won't you? Speed up a bit. We still have to report back to camp. No. Okay. Jesus Christ. Okay, how many feet shot were there? I'm actually curious. You know what? For research purposes, how many shots of feet were there in this shot? Were there here? Let's count. How many instances of feet were there? There's something behind me. Who's talking? Whose kid is this? But we explore the area ahead of us. One. I guess two, because it's different shots. Three. 4. 5. 6. Okay, 6 so far. That's way more than they should be. Okay, I don't think we see any feet for a while now, right? 7, technically. 8. Not technically 9 there, right? Because you get those toes. 10. Damn, they've gone through quite some time before they've shown feet again. Oh, we still at 10. So I guess 10? $11? Never mind. Yeah, do you count that as 1? I mean, I guess, right? Because she does kind of like show them, right? So maybe 12? A contentious 12. I warned you all about it. Just shut up now, won't you? Speed up a bit. We still have to report back to
Do you count that as 13? Okay. A contention's 13 different shots of feet. Why did I just count how many fucking feet shots were there? The hell is wrong with me? But yeah. Jesus Christ. They already know what they're doing with the feet, huh? Rumor has it that the demon has wider as 6 feet and even taller than shoe pillars. Everywhere it goes, bodies power high and fishes crack wide open. Oh, okay, no, never mind. That's just them repeating what was just said. Okay. Why did I count the number of feet? Or how many times feet appeared? The hell is wrong with me? I guess it was for science, chat. It was for science. If anyone asked why is this dumbass like counting the feet? It's for science. It's a research. We must know how many shots the devs wanted. Okay. Okay, so I guess let's go start the Chasca thing, right? That's Nightwind. Is this it? Tribal Chronicles, Featherflang Clan. Yeah, okay, I think that's that one. Let me check something very quickly, chat. Okay, yeah, no, that should be good. Okay. Okay. Let's see. Now let me adjust the volume very quickly because I think it might be a tad bit loud. 7.7. What is this? Special program codes. I'm pretty sure we already saw that. Not cry. Yep. Okay, so I have no idea what the fuck this is gonna be about. But I guess let's just see. Remind me, is this post the death of her sister or before then? Because her sister died in 5.2, I think it was, or was it 5.3? I can't remember. I think it might have been 5.3. So we might end up seeing her. No, I don't think we're gonna see her. No, this should be post. This should be post. Okay, I don't think we should be stopping for everyone that's just crying on the road, but sure. やめた方がいい。火翼の集いの戦士は誇り高く、人のいないところでしか己の弱さをさらけ出さない。たとえ未来の必欲者であろうとな。Even if they've gone wingless. 会えて嬉しいよ、旅人パイモン。だが挨拶はちょっと遠くに行ってからにしよう。コリユールに見つからないようにな。I'm assuming wingless. あそこの橋にいる女の子のことか？放っておいて本当にいいのかよ。もしあいつが思い詰めて。I'm assuming wingless probably means that they've lost a soaring partner, right? 安心しろ。族親のアルパさんが私をここに使わせたのは、それを防ぐためだ。まあ、いくら落ち込んでいるとはいえ、コリユールも空を目指していた戦士だ。そんなに脆くはないだろう。What do you mean by aim for the sky? ああ、火翼の集いにはエリート飛行部隊があるんだ。ただ空かける騎士になるにはかなり高度な技術がいるし、
クク竜に認めてもらう必要もある。試練に合格する者はほんの一握りだ。コリウールは先日の飛行試練のために何年も準備していたんだが、失敗に終わった。だからあれほど悲しんでいるんだろう。Hmm. And when you say you mentioned going wingless, what does that mean? 幾度も飛行試練に落ち、クク竜に認めてもらえなかった者は最終的にやる気を失い、空への Oh, okay, never mind. そして二度と挑戦さえしなくなる。そういうものを出力者と呼ぶんだ。So essentially, she just, I guess, lost all motivation, rather. それで最後には部族からも追放されるのか？ん？そんなはずがないだろう。貴重な戦士だぞ。Yeah, they're just land warriors instead of flying warriors. クク竜は自身の一枚一枚の羽を大切にし、部族はそこに属する一人一人の民を大切に思う。特にあの戦いがあってからは、若い戦士の一人一人に私たちの未来が託されている。クク竜は皆飛べるようになる前は崖から落ちてしまうものだ。かつての出力者もいつか再び闘志が燃え上がるかもしれない。それまで静かに見守るのが私の今の役目だ。そうか。早く元気になるといいな。しかし彼女の口笛はやはり自信なさげだな。 Whistling? クク竜は呼んでも来てくれない。 I mean, that's why they sell whistles, right? So you can just have the most consistent whistle. ああ、火翼の集いでは口笛や角笛を使って竜の仲間を呼ぶ。コリウールもクク竜を呼んでもう一度飛んでみようとしたんだろう。 I mean, couldn't you just, blow the horn? しかしクク竜は火翼の集いの戦士たちよりも誇り高い。あんな自信のない音じゃ竜の心には響かない。試練に合格できなかった上、クク竜を呼ぶことさえできないとなると、さらに自信を砕かれてしまうだろう。本当に出力者になってしまうのも時間の問題だ。なんとかしてあいつを助けられないのか？気持ちはありがたいが、あいつ飛行技術は悪くないんだ。ただもう一度羽ばたくためには、コリウール自身が心の壁を乗り越えないといけない。I mean, we could just show how Shia LaBeouf's of do it. What the hell is wrong with me? 私は戻って張り込みを続ける。あいつが本当にバカなことをしでかさないようにな。この件が片付いたら、火翼の集いを案内するよ。I can't remember. Is Shia LaBeouf right now stable? Well, not stable, right? But I don't want to say normal, but let's say, is Shia LaBeouf now more, let's say, I guess, quote unquote, normal than he was in the mid 2010s? Because I do remember him going through like a phase where he was doing very... It's not like they were bizarre things, right? But they were just things that stood out, I suppose, right? I don't think anything he did was anything really bad, if I remember correctly. But it did stand out. It did make him stand out more. And in a more, I want to say, interesting... For an interesting reason. I've not actually... Hmm. あいつやっぱり諦めてないんだ。チャスカはコリユール自身で乗り越えなきゃって言ってたけど、このままじゃ何の解決にもならないよな。 Okay, no, he's still acting. Okay, okay, no, Shai is still acting. But I don't think I've seen him in any, like, let's say, prominent film lately. Then again, I don't really watch too many films, so, yeah. Quellis still isn't giving up, and Chasca says she has the right to do herself. Louis, Paimon. ククリュウがあいつの目の前に飛んでいってくれれば自信を取り戻せるんだろうけど。 Okay, I don't think us transforming into one and then coming to her is like the best thing.
Actually, no, it doesn't. But sure, actually, that sounds like a plan. Wingless one of Plalokan. So yeah, indoor the Kokoso. Yeah. What? Phlogiston? Hello? I guess we're walking like a schmuck here. Okay. ククリュウだ。夢じゃないよね。私本当に呼べた。もう死ぬまで認めてもらえないと思ったよ。本当にありがとう。 Looks like her mood lifted. Now to wait till she's not looking and fly out of here. Yeah, I don't think that's impossible. 飛行訓練に付き合ってくれない？ Yeah, that's 私反省したの。この前の失敗はきっとカーブの時のスピードが足りなかったんだと思う。だから振り子旋回とか反転倒を中心にたくさん練習すれば。 bow tail slides and split S maneuvers. Yikes, those sound complicated. I'm out of my depth. This is too dangerous. あと落葉効果とスネーキングも試してみたい。 Yeah, like, this was not a good idea, because if we just leave her after we got her hopes up, isn't she just gonna go even worse? Crikey! Who the fuck says crikey? I've never been carried, I've never even carried a passenger, let alone while doing all that. I need to get out of here. あれ？この音、もしかして他の誰かもククリュウを呼んでるの？ Now's my chance. Okay, but now we're abandoning her because we've seen. Okay. With the whistle providing the perfect cover, you make your escape. これで元気になってくれたかな。早く橋の方に戻って様子を見に行こうぜ。I want to have a guess, and I'm going to say no. Oh, wait, hold on. Never mind. Chasca's there. チャスカさん、さっきククリュウを呼べたの。私に答えてくれたんだ。でも他にも誰かが近くで呼んでたから乗る暇もなく飛んでいっちゃった。 Oh, not? Never mind. それはタイミングが悪かったな。でも1回呼べたなら2回目もある。すぐに諦めなくてよかったよ。おう、チャスカ、コリユールはどうだ？あれ？あなたたちは？どうして？この2人は友人の旅人とパイモンだ。 Fucking Paimon. この前お前のことを話したんだ。部族にポテンシャルのある若者がいるとな。じゃあ、あなたが例の旅人さんなの？ポテンシャルだなんて。私は出力者になっちゃうとこだったのに、ポテンシャルなんて。でも、初めて会ったはずなのになんだか、どこかで会ったことがあるよ。We don't have a beak, we don't have red feathers, so I don't know about that. なら、聖火競技場で見たんじゃないか？彼女はナタ中を旅してるから、どこで会っていてもおかしくない。そう？ Yeah, that must be it. コリユール、ジャスカ。 Alpha. ずいぶん探したわよ。ここにいたのね。アルパさん、どうしてここに？飛行試練がもうすぐ再始動するから君に知らせに来たのよ。再始動？なんで急に？しかも続報や直々に。恥ずかしい話だけどね。この間の試練、開始前に会場の検査がしっかりできていなかったのよ。それで実力を発揮できなかった人が多くて。We didn't do a proper inspection of the arena. だから終わった後に点検してみたら、会場にかなりの問題があったことが発覚したの。試練の結果にも少なからず影響していたと思う。これは私たちのミスだと認めざるを得ないわ。償いになるとは思えないけど、謝罪も兼ねて、できるだけ早くみんなに飛行試練の再始動を知らせようと思ってね。
I mean, they're taking responsibility at least. ジャスカ、このお二人は旅人とパイモンかしら。オイラたちのこと。情報収集は戦士の基本よ。ましてお二人は中でもかなりの有名人なのよ。ずっ Ooh. と火力の集いに招待しておもてなししたいと思っていたのよね。おもてなし。美味しいものが出てくるのか。 Do you think the people of the this tribe, do you think they eat the crocodiles too, or do you think they respect them too much to eat them? Because it is I don't know, it's not really like a giant chicken, right? Because you know chicken can't really fly too much. But wouldn't you think that they probably usually also taste like chicken? They're just bigger birds, no? もちろんよ。火力の集いでは強い戦士が尊敬されるの。君たちを招待できるのならどんなに豪華な場を用意してもいいくらいよ。この間の対戦にもし君たちがいなかったらアビスによる災害はきっとはるかにひどい被害を生んでいたと思うわ。強い戦士にオイラも入れてくれたのか。アルパっていい人だな。ええ、もちろん。飛行技術で言えばあなたほどすごい人はうちの部族でも稀だわ。That's a good point. Flying skills. What? I mean, I guess we do ton. Last time was just a flying visit. We never got to check the place out ただ properly. 残念だけど、今は試練の再始動を他の人たちにも知らせに行かないと。次世代を担う彼らの未来に関わることだから、少しの時間も無駄にできないわ。アルプさん、私も一緒に行く。私もみんなに早くこのことを知ってもらいたい。あら、それじゃあチャスカ、お二人のおもてなしをお願いしてもいいかしら。もちろんだ。じゃあ後で黒曜石のトーテムポールの下で落ち合いましょう。行くわよ、コリユール。I think she's still gonna fail, no? Alpan, Coelia, fly away. だな。さて、担当直入に聞こう。Hey, wait, does she know we can transform? さっきコリユールの笛に応じたククリュウのことだが、あれはお前の計画か？ Oh, what do you mean? There's no evidence. 私は小さい頃からククリュウと共に暮らしていたからな。あの竜が飛んできた時、どうも違和感があった。動きや気配にはお前の影さえ感じた。だから、お前が何か仕込んだんじゃないかと思ったんだ。Can't believe you saw for it. コリユールが乗りたいと言い出した時、ククリュウは困惑していたようにも見えた。Oh, だか okay. ら笛を吹いて離れる機会を作ってやったんだ。その表情からすると役に立ったみたいだな。安心しろ。強者は手の内をたやすく見せないものだ。だからこれ以上は問い詰めないし、勝手に推測して言いふらしたりもし I mean, that no one really know that we can transform into the Saurians yet. Haven't we shown it to anyone? Haven't we transformed into any of them in front of any of them yet? それにお前なら、たとえ常人とは違う能力を持っていても、きっと正しいところで使ってくれる。Technically, I deceived Coilio. Does that count for good? コリユールに足りないものはテクニックではなく自信だ。たとえお前がやらなくても、私も母さんに一芝居打ってもらおうかと考えていた。その方がコリユールにバレたとき、ややこしくなってただろう。Well, luckily no harm was done in the end. ところでこの後時間はあるか？ Okay. I guess let's go to the Feather Clan. Okay, let's fly. Wait, do we even have enough aviation to fly? We do not have enough reach. How the hell are we gonna get up there? It's good or no weaker there? Huh? Like, oh my god, there's more.
Really? Okay, let's see. There? There we go. Oh. Oh. Okay. よーく見てろ。くらえ。喧嘩か取りなした方がいいんじゃないのか Aren't they also the kids that got you close to the, I guess, the family from Inefa's quest, right? いや、心配しなくていい。普段通り訓練をしているだけだ。訓練あんなにちっちゃい子がか火翼の集いは戦士の部族だからな。遠い昔はナタ全土を巡回して守る役割を担っていた精鋭部隊でもあった。状況は多少変わったが、武芸を重んじる習慣は変わってない。あれ、チャスカ姉ちゃん、戻ってきチャスカお姉ちゃん。訓練に付き合ってよ。タイミングが悪かったな。今は旅人とパイモンを案内してやらないといけないんだ。旅人、パイモン。あの伝説の戦士と伝説の Flying experts. I mean, 伝説の I don't know if that would call Paimon that, but ま sure. さにそれがオイラたちだちゃんすげえや。ククリュウに乗らなくても飛べるなんて。チャスカ姉ちゃんだって自分の力でずっとは飛べないんじゃないか。ねえねえ、旅人のお姉ちゃん、剣術を教えてくれない？旅人のお姉ちゃんうちの火山ケーキを食べてね Makes the best volcano cake. Ooh. こちらは大切なお客人だ。後で族親のアルパさんにも会いに行くんだから、お前たちはちょっと我慢しなさい。コーティミ、自分にない才能を羨む前に、まずは自分の技術を一生懸命鍛えなさい。カパック、剣術に入る前に、まずは基礎を固めなさい。今日の素振りは終わったのか？それからヤトラン、隙を見ては自分の家の商品を勧めまくるのはやめなさい。Wait, did she plug the family business? Wait. Oh, my family shop makes volcano. Okay, okay, you should do it. はーい。すまない。お前たちの名前を聞いて興奮してしまったようだ。どうか気にしないでくれ。It's fine. ヤトランが無理やり押し付けてきた火山ケーキ。お詫びだそうだ。いい香りだなお前も食べるか It does smell pretty good. 気に入ってくれたならよかった。ヤトランもきっと喜ぶ。そういえばあいつらと親しげだったよなおいらてっきりお前はもっとここって感じなのかと思ってたぞ Probably just because I'm probably guessing it's because after her sister's death, right? ここ？そう。 Fucking 確 enough. かにそういう時期もあった。火翼の集いの一員になったばかりの頃から。 Why? How to just never be. I was just sidelined by the random enough appearance. Okay. I mean, why did that make me laugh? Because I was appearing when I was like that. Okay. だが調整者は高慢になってはいけない。さもなくば、 Oh my 手を god. 出さなくても解決できたはずの問題に手を出さざるを得なくなってし Okay. まう。 Didn't think that she would appear here while doing the quest. Resolved by force meaning beating both parties into submission. そういうことだ。ただ他の選択肢がある限り、 Jesus 私は Christ. できるだけそれを避けている。かつて私にこんなことを言ってくれた人がいた。武力で成し遂げた和解は数日もすれば崩れる。 Is it 対 me 話 or と心で解決することこそ oops? 双方にとって良いことなのだと。 Is it me or can you see the model difference between Chasca and Inafa? Because I don't know about you, but Inafa has like a more crisp model in comparison to Chasca. Or maybe it's just a design. 時には双方が強大な武力を持っているという事実が話し合いの前提ともなるがな。確かになおーいチャスカお姉ちゃんクスコお
おじさんがチャスカ姉ちゃんが帰ってきたって聞いて捕まえに向かってるよ。ん？そうか。教えてくれてありがとう。旅人、パイモン。私は先に失礼する。後であそこのトーテンポールの下で会おう。あそこは目立つから道案内はいらないだろう。お前逃げるつもりなの？ Okay. 対立を調停する最善の方法は対立が起きるのを避けることだ。さすがチャスカ姉さん、逃げる時もかっこいい。詳しいことは後で話すから、お前たちもうまくかわしてくれ。すまない。 Okay, so what the hell did she run? Wait, what's enough for? Okay, here she is. Why the fuck? 慎重に慎重に Adietza. なんだよ。また壊してしまいました。 What are you こん doing? にちは。現在花形のパーツの作り方を勉強しています。私の帰りを待っている方たちに渡すお土産の準備です。はるかおじさんはわからないけど、アイナはきっと気に入ってくれると思う。 Oh no, Adietza was the daughter of the Fatui informant, right? そう Yeah. でした。こちらをどうぞ。 Oh. Well, what is it? あなたへのプレゼント。私たちが出会った記念です。 Okay. そして旅人さん、ありがとうございます。 Ooh. Do we actually keep it? Oh, we do. Flower shaped component. Cool. 金髪の異邦人に白い飛行物。君たちは旅人とパイモンか。チャスカは君たちと一緒に帰ってきたと聞いたんだが、どうやらまた逃げら。お前は誰だ？誰って、チャスカの養父だ。 Oh, her father. 3ヶ月に1回はアビスの影響が強くなってないか検査する。チャスカとはそういう約束なんだ。それなのに今年だけでもう3回も約束を破られてるんだぞ。 At this condition. あの子は幼い頃にアビスの力に侵食されて捨てられたんだ。幸いノラのククリュウが彼女を拾って世話をしてくれていたおかげで生き延びられた。その後見回り中の騎士たちがチャスカを見つけ、火翼の集いに連れてきたというわけだ。あの Hmm. 頃のチャスカはまさに野獣だったぞ。 Now that I think about it, in Jillian's story quest, I guess we already found out a bit about Jillian. He didn't really go too much into detail with her, right? It was kind of the same with the other ones, right? We kind of find out a bit more about each character. Because the same was in the Molani one and the Kniech one. I guess with the rest of what we wasn't really too much about her, right? I mean, I guess we got introduced to her a bit. 少しでも目を離せば人と戦い、部族からもよく脱走し、人よりも竜に親しみを持っていた。もはや人の形をした竜だ。それがチャスカが言ってたここの時期なのか？ Sounds like there was more going on than just being aloof. だがその後気づいたんだ。アビスに侵食された経験がチャスカの心に闘争の種を埋め込んでしまったのだとな。まあ手伝うと言ってもチャスカ次第ではあったがな。今のあいつはようやく人のようになってくれた。 Wait, but didn't she overcome it after she witnessed her sister's death? そんなに心配しなくてもいいんじゃないか？チャスカは落ち着いてるし、きっと家族に心配をかけたくないから。それはもちろん分かっている。アビスの影響が強まっているならあいつ自身も警戒するだろうし、こんな風にないがしろにすることはないだろう。 Then what's it to worry about? だが検査を重ねるごとにアビスの力は落ち着いてきているのに、あの子は全く落ち着く様子がない。いつも傷が増えていたりあざができていたりするんだ。 She's reckless, essentially. あの子は私たちの知らないところで危ないことをしているに違いない。だから検査からも毎回逃げ回っているんだ。なるほど。
確かにあいつらしいな。今まではクイークが見張ってくれていたんだが、 Yeah, okay, this is post. あいつはもうチャスカにまで何かあったらと思うと、特にクイークがいなくなってからあいつはますます大胆になっている。聞き入れてくれるかどうかはともかく、もしあの子に会うことがあれば君たちからも言って、本当に検査が嫌ならそれでも構わんが、危険なことはもうやめてほしいんだ。 Nope, she's listening. Cusco rumbles on about Chasca and Kuiku, and you patiently listen until the bitter end. いつの間にか結構時間が経っちゃったな。そろそろチャスカを探しに行こうぜ。人のトーテムポールのところにい Oh, る there she is. Sorry to keep you 大 waiting. 丈夫だ。父さんがいろいろ話しかけてきたんだろ。 Daddy used to ど run んな話をされ away. た？ Daddy used to run away from home nearly every day, and nearly half of your peers got beaten up by you as a kid. あの頃は確かにちょっと衝動的だったな。ちょっとかよ。君を家族の集いに連れ帰ってクスコの家に預けたこともまるで昨日のことみたいね。まさかあの野良娘が部族最強の戦士になるなんて誰も思わなかったでしょうね。お前がチャスカを連れ帰ってきたのか？ Was it the other guy? アルパさんはすでにベテランの黒竜騎士。 Oh, okay. 空中をパトロールしていた時に私を見つけ、黒竜の母さんのことも見つけてくれた。母さんもあの頃、人間社会に戻って暮らしてみるべきだと思っていたようだった。だがあの頃の私は物分かりが悪くてな。でも今やナタで最も頂点に長けた人になったわね。時間が経つのって早いわ。私がいつか空さえ飛べなくなったら、家族の集いと飛行隊は君に頼むから。私の性格を知ってるだろ。配置を考えたり指揮したりするよりも、一人で先頭を飛ぶ方が私の性に合っている。だから、もう何年か踏ん張ってくれ。コリウールたちが大人になるまで待てばいい。Got a few more years. Okay. まったく。あれ？お前たちの部族って一番強い人が先頭に立つ。 No. スタイルじゃないのか？ Wouldn't that be more versus tribe? 確かに家族の集いは強さを重んじるが、強さとは必ずしも武力を指すわけじゃない。1対1でやり合うならエリート飛行隊どころかそこらにいる部族の戦士でも簡単に私を倒せるでしょうね。 Yeah, because to be the leader of a tribe, you have to have. You have to have like a good. It's not even like a spread of, let's say, stats. Yeah, you have to be slightly spread, right? Because I don't think they can really be a good leader without having some charisma, right? Right, I had you down as an elite warrior like あ Chasca. ら、がっかりさせちゃったかしら。昔は確かに武闘派の戦士だったわ。でも当時は世間知らずで、実力を証明するために怪人の都の押し彼方へ冒険しに行ってね。収穫がなかったどころか大怪我を負ったわ。なんとか命拾いしたけど、それからは強さとは無縁になった。体に大ダメージを負ってもなお、経験と意志で飛行隊を指揮する賊親になれたのは強さの表れだと思うけど。まあ、この話はこのくらいにしておきましょう。旅人、パイモン、心ばかりだけど。ひひ、その言葉を待ってたぜ。 Didn't you just gorge yourself on a whole bunch of volcano cakes? お菓子は別腹だぞ。 This is a very longer intro than usual, huh? 気に入ったなら家族の集いにもうしばらくいてもいいのよ。アルパさん、急ぎの要件です。 Oh god, who fell?
なんだ、私も行った方が。その部族の外から来た商人の一行が商談をしに来たみたい。よりによってこんな時に部族の出力者たちへの連絡も飛行試練会場の検査もまだ終わってないのに。 Oh, what a busy schedule. Guess it comes with being an 部族の事務仕事 elder. は私に任せてくれ。昔とは違うんだから。オイラたちも Could look old. She doesn't look that 手伝お old. うぜ。おいしい It'll ものを help the digestion process. みんなありがとう。まだ連絡できていない出力者たちはみんなチャスカの知り合いよ。ピシカは今バルーンシューティングの管理人よ。ワスカールは十中八九サウリアンシャッフルにまだ夢中になっているんじゃないかしら。それからジュナは相変わらず飛行場から怪人の都。Oh, good thing the Cinder City is fine now. Let's see, where are they? Okay, Pixia. ピシカ、考え直す気はないの Oh, Pixka. ありがとう族長。でも今の生活も悪くないんだ。ピシカ、飛行試練が再始動するぞ。ムトタもいたのか。ああ、族親に言われてきたのか。ちょうど今、ピシカとその件について話していた。 Isn't he the clan head? Well, the head of the feather? I saw he's the head. No? お前も知っている。 Yeah, the chief. 経験豊富な戦士であるお Oh 前 no, the other one was just an elder. Never mind, never 持 mind. っているというのは。族長、一体何年前の話だよ。俺はずいぶん前に出力者になったんだ。部族から必要とされれば必ず力を貸す。だがもう一度飛行試練に参加す。長い時を経て俺も諦めがついた。誰もが族親みたいな根性を持っているわけじゃない。でも別にそんな偉大な人物になる必要なんてないだろ。たとえククリュウに認められなくたって俺は熱気球に乗って空に飛べる。毎日俺の熱気球をいじって乗客たちの反応や表情を見て。好きなことを見つけるのは飛行試練をクリアするよりも難しいかもしれない。そうか。わかった。無理強いはしないでおく。そこの君たちも時間があったらここの熱気球に乗ってみてくれよな。空を一周すれば、きっと俺の気持ちもわかると思う。None of the chiefs really had like, I mean, the chiefs were, let's say, important to the Archon quest, but none of them really ever had like a really major role, right? I had a real major role, right? Because I guess the major role to each clan was dependent on, you know, the limited character from them. I guess with the exception of maybe Jilinan and... What is the small one called again? Not Eloy, that's the fucking lead character. The small one. I'm a little busy for the moment. What is the small one called again? What is the small Geo one called again? Kachina. I guess Kachina was like the exception, right? 飛行試練。今さら何の意味がある。何度試してもククリュウは俺みたいな遊びほうけているやつを認めてはくれないだろう。ワスカール、ククリュウはそんなことでお前を拒絶したりしない。なら他の理由があったってことだろ。闘志もなければ才能もない。みんながお前らも俺のところで時間を無駄遣いする必要はない。現実が見えてない奴らのところにでも行きな。俺はなそんな時間があったらサウリアンシャッフルでもプレイした方がマシだ。出力者にはこういう感じの人もいるのか。彼もかつては闘志を燃やしていた戦士の一人だった。だがそれだけではククリュウに認めてもらうことはできない。ククリュウってそんなに厳しいのか。バルーンシューティングにもサウリアンシャッフルにも適当そうな竜はいっぱいいたぞ。I mean, the animals, right? So 人と楽しく遊ぶのと they're just 人の instinctive. 命を背負って空を飛ぶのでは全く違う。実力不足のものを乗せれば危険にさらされるのは人だけじゃない。
ククリュウの方だって騎手のミスで危険な目に遭う可能性が。だからたとえ出力者の心を傷つけると分かっていても拒絶すべき時は拒絶する。Okay, so there's like a few wingless who I guess don't want to try anymore, right? Because they're fed up with failing. Juman. Well, there's a Juggernaut line. It's all safe now to enter. ジュナ、また推しかなたを見てるのか？チャスカ、どうしたの？飛行試練を再始動するんだ。もう一回やってみないか？出力者の定義を忘れたの？私たちは何度も失敗して再挑戦すらやめたから出力者って言われてるのよ。I mean, you just continue until you're dead, literally, は毎回飽きずに知ら until せる you no longer think it's possible. それで何が変わるっていうの？今回は会場が大幅に改修されるから前よりスムーズに飛べるはずだ。 Give me one sec, chat. また挑戦してみると言っていた。Okay, Max, right? Oh, there's droopy eyes. いや、やっぱりいいや。本当に飛行隊に入る資格のある人はこの程度の違いに影響されたりしないもの。 She's right. どんなところでも思った通りに飛べる。あなたや続行屋のようにね。ジュナ、飛行試練のことだけど。あれ、チャスカさんと旅人じゃあ、ジュナンも試練の再開のこと聞いた？私と一緒に訓練しに行こうよ。Hmm? 私は参加しないから。なんで？ずっとアルパさんに憧れてたんでしょ？アルパさんも怪我のせいで出力者になって何年も外をふらついてた。それでも最終的にはやる気を取り戻したじゃない？私にはそんな根性ない。それに挑戦すればまた続行屋の前で失敗するかもしれ So ない。 some shame, I guess. はあ、まだそんなことで悩んでるの？じゃあ私を指導しに行くってことでどう？その私もじもじ She's not completely against 何 it. か言いたい Okay. ことがあるならソロで話そうよ。ちょっと待って、ゆっくり走ってよ。 Well, 私 that's ついていけないわ。 that resolved itself. こんな風に人を励ますこともできるんだな。 Yeah, Junan unwittingly chose the hard way. あの二人は幼い頃からの親友だからな。ジュナンの心の葛藤をどうにかしてやるにはコリユールが、お前に助けられたコリユールが今や他の人を励ましている。衝突や対立は一つ一つ連鎖していくというが反対のこともあるんだな。 I'm guessing that's the first act. Okay. Is it me or was the first act for this one longer in comparison to the other ones? これで出力者のみんなに伝えられたな。次は飛行試練場だ。こ Whee! こからそう遠くない。 And we're just here. あれ、チャスカじゃない。アルパさんに言われてきたな。ああ、続王屋はまだ他の用事があるらしい。こっちの状況はどうだ？調査結果によるとアビスの侵入が何回かあったでしょ。あれのせいで地脈が乱れて試練会場にいろんな障害物が現れちゃったの。理論上障害物さえ排除すれば機体燃素が再び充満するはずよ。でも実際にやってみるといろいろ問題が出てきちゃった。具体的な状況は下に行けばわかるわ。The night before the trial. Okay. Oh, we're playing as Chasca. Wait, can't I E? Yeah, hold on. What am I meant to do? Clear the... Oh, I see. Oh.
I mean, Chasca's like playstyle is very comfy, I suppose. もう終わりかと Right. 思ったよ。ここの噴出口はもう大丈夫だ。ありがとう。I'll have to press E, right. Okay, this one's all the way up here. Hmm? あなたたち、ここの障害物は Yeah, 特製の yeah, 爆弾 yeah. でどうにかしないといけません。ちょっとでも何かに当たれば、私までこの世とおさらばです。誰かがタイミングを見計らって熱気球を Strike the 飛ばし balloon in the right moment. 爆薬を Okay, 出す sure. 結構簡単でしょ？ Yeah, I can do it. あれですか？誰が飛ばしたのかは知りませんけど、あんなに高く飛ばせるなんて、あそこに飛んでってどん Oh. な技術を使っているのか確かめたい。では、向こうに。 Shouldn't we check it out, right? If there's a はい、スタンバイ完了。 random thing. Okay. Whee, there we go. 機体燃素が回復してる。噴出口の問題は全て片付いたみたいだな。 Like, but she could have 課 like, 題に戻ろう。 couldn't we get like, you know, to not leave us just here? Where is it? Is it here? Okay, there it is. こんな短時間で片付けるなんてさすがあんた。あとは機体燃素が充満するのを待つだけよ。そうすれば飛行試練も開催できるわ。そのインカナック、見落としがないか飛んで確かめておきたいんだが。でも会場はやっと片付いたばかりなのよ。万が一まだ見つかってない危険があったら。 Is she thinking this is sabotage? だからこそ私が試しておくべきなんじゃないか。確かに。あんたの飛行スキルなら何か見落としがあったとしても。この一帯はまだ不安定な環境だ。実際に飛んでみないとどこに問題があるかわからない。 The hell was that sound? じゃあすぐ手配するわ。準備ができたらいつでも声をか。 Okay, I guess let's do the race. 準備 OK？ ジャス It should be fine. Okay, but like, I feel like you should be able to jump off and fly, right? Oh my god. Okay, let's see. The annoying thing about Genshin flying is that just going in a straight line makes you automatically descend, which I get, you know, physics-wise, right? Because gravity is a bitch, but it do be annoying. I have to keep like pressing space to level myself. Okay, let's see. Oh, you were going. Oh, just there. Oh, すごかったな。おいら瞬きするのももったいないって思っちゃったぞ。 so any further issues with the venue? うん。特に大きな問題はなさそうだ。あと数日もすればみんなに試練を受けてもらえるだろう。助けてくれ Hmm? 君たち、火翼の集いの人だよな。Fontaine? 落ち着いて。どうしたんだ？伏竜が急に襲ってきたんだ。俺の仲間と荷物はまだ大通りに。
お願いだ、早く助け。あれ、ククリュウってそんなに凶暴だったっけか？そんなことは普通ないはず。だが何事にも Oh, 例外はある。 the smugglers, と aren't りあえず they? 行ってみよ They're taking young cockatoos away. That's what they're doing. I can see it, I can see it, I can sniff it. これほど凶暴なククリュウがいるとは。あら、ジャスカと旅人。アルパ？あれ、こいつらが言ってたククリュウはどうしたんだ？一足先に飛んでいっちゃったわ。助っ人が来ると知って撤退したみたいね。Hmm. う。ではククリュウが人間を襲った目的は商人が輸送する食べ物だった。いいえ、には食べ物じゃない。ああ、よかった。姉さんの翼は無事だ。 Phlogiston wings. Huh? 年祖の翼。はあ、本当にありがとう。これは俺たちにとって本当に大切な荷物なんだ。 Phlogiston 万が wings. 一のことがあったらどうすればいいか。君たちがこの前ワルミーが言ってた商人の方々かしら。ああ、まさしく。ということはあなたが賊親のアルパさんだな。そうよ。長旅でお疲れの中、こんな目にあってびっくりしたんじゃないかしら。アルパさん、ククリュウの襲撃の件を。この人たちは大怪我をしたわけではないし、荷物にも問題はなかった。この辺りはククリュウだらけなんだから、アクシデントの1回や2回起こってもおかしくないでしょ。Phlogiston これ以上追跡 wings. する必要はないと思うわ。 They're either like an actual 飛行士 wing の会場はどうなったかしら。 or I don't know. Something that enables them to fly a helicopter? Everything's on track. ほう、飛行試練。ちょうどよかった。アルパさん、俺たちが持ってきた年祖の翼はきっと試練であなたを。へえ、面白そうな。じゃあククリュウのことはひとまず置いておくとして、早く Hmm. 戻って。 Phlogiston wings. 問題は全部解決したみたいだな。拍子抜けなくらい順調だけど。 What are you looking at? Ooh, that's a feather with blood. 血に染まった羽。 Or bloodstained feather. Hmm. The incident is forgotten about and the peace returns to the Flower Feather clan. And the next few days are peaceful. Okay, that was short. ずいぶん日も経ったし、火力の集い Hey, の I guess let's go to the trials. 時間 Whee! 旅人パイモン来てくれたんだな。 Yes. ちょうど間に合ったみたいだな。でもククリュウが思ってたより少ないぞ。ああ、すぐに理由もわかる。準備はいい？ 3、2、1、始め。 Oh, jetpacks. 本当に飛べた。体が軽い。 Hmm. ククリュウに頼る必要なんてないわ。 Wouldn't the energy consumption of jetpack... Isn't the issue with jetpacks that the energy consumption is so inefficient? Right? And since it's a phlogiston, right, it would have to... Okay. This is me thinking. Because it's using phlogiston as a fuel, it would have to use something that can, you know, burn phlogiston. And the other things which we know that can burn phlogiston so far, you know, the Natlanese people and the Saurians, right? Is this using a Saurian heart as its engine component? As specifically a Kokoso heart as an engine component? 年祖の翼ってすごいですね。どういう状況だ。おいら自分の目が信じられないぞ。
What happened while we were あの日 gone? 私たちが会った商人は年素の翼という商品を持ってきてくれたんだ。手に持った制御ボールで機体年素の流れを調整すれば背中の装置で飛べるというものだ。すごいな。Hmm. ああ、もし年素の翼を火翼の集い、いやナタで大規模に使えれば機動性も反応速度も大きく変わってくる。そうすれば多くの悲劇が避けられるはずだ。Hmm. 私夢を見てるわけじゃないのよね。今自分の力で飛んでた。ククリュウも呼ばずに。 That would explain why the Kokosos attack, right? Because they could sense the Kokoso hearts in the fuel. Oh, 夢じゃないよ。ジュナンは飛行試練にクリアしたんだよ。そうだよね、アルパさん。アルパさん。ところで年素の翼を使って飛行試練に通過するのって何がダメなの？飛行試練の採点項目にククリュウに乗らなきゃダメなんて書いてないじゃない。 bitch, you need to think about the efficiency, like how durable are these shits. Like the good thing about if you're flying with a Kokoso is that you technically have a partner to save you, like to help you, right? But with this, それはそうですが、でもチャスカさんも入隊試験の時はククリュウに乗っていたんですよね。yeah. これは飛行スキルだけでなく仲間との連携も試されているのではないでしょうか。自分一人で飛べるなら連携をテストする必要はないでしょ？ジャスカ、旅人、君たちは年素 Okay, の leaving it 翼 on. について Okay どう then. 思う？ It's a good invention. The sooner it's widely adopted, the better. It's an unknown quantity and should be used with caution. Yep, that is true. 僕もそう思います。そうだな。私もその戦略的価値は認める。だが現行の試練の基準を採用するなら年素の翼を試験に使っていいとするのは。どうして？せっかくジュナンが立ち直ってきたのに。年素の翼はまだ実戦で使ったこともないだろう。部族の既存の陣形とどう組み合 That わ is せ true. ればいいのかもわからない。 That's literally true, right? Because they don't have any systems based around it. 長い目で見るならまずはその特徴を把握し、それから年素の翼のための試練と審査基準を制定するのがいいと思う。ええ、どの意見にも一理ある。ジャスカ、 Yep. 君の言う方法も悪くないけど、それを実現するには何年もかかりそうね。この間、火翼の集いが受けた損害はあまりにも大きい。今、年素の翼を導入すれば、戦力を大幅に補填できるわ。多くの人々の士気も高まるはずよ。実戦経験については、実戦に参加すればいいんじゃないかしら。ジュナン、君には期待してるわ。Huh? 何ぼーっとしてるの？あり Hmm. がとうって言わないと。 This is weird. ありがとうございますアルパさん。感謝されるようなことはないわ。忘れないで。君は自分の力で翼を再び手に入れたの。アルパさん、近くでまたククリュウが正体を漁ってるようです。また？君たちはしばらくここに。 She's in it, isn't she? Yeah, she's in it. Yeah, she's in it. Guns and Wings. Oh, Guns and Roses. No, that's not a Guns N' Roses reference, is it? アルパたちまで。オイラたちも早く追いかけようぜ。 Okay, but can you stop making me like lifting me over launch pads? Okay. なんでまたこいつが。逃げろ逃げろ。くそ、こいつ今度こそ本気で来るつもりだ。おい、走っても飛んでるやつには勝てない。ここでやり合うぞ。全員手を止めろ。チャスカ、
よかった。早く奴を追い払っ。Hmm? Question marks? どういうことだ？なぜ手を出さない？まさか予感はしてたけど。 Her mother? 姉さん。 Oh, her sister. オイラの聞き間違いじゃないよな。 Oh, because チャスカがククリュ no, ウ no. のことを。待ってくれ、小屋。 Hmm? チャスカ、あいつ大丈夫かな。 I think we should check these things out. 見てみる Hmm. か。 I don't trust them. あのククリュウ一体何なの？外で放っておけばまた似たようなことが。 Hmm. みんなああ、すぐにかけ。Hmm. Can we? No. It has to be like cookies or hot or something, right? That is using as a ingredient or material. 大丈夫だ。心配をかけてすまない。 You're not gonna keep following そ her? の必要はない。姉さんは尾行にとても敏感なんだ。子供の頃からかくれんぼで勝ったことは一度もない。 When you were kids. ああ、知っての通り、私はククリュウに育てられた。あの頃竜の巣で一緒に育ったのが、一緒に木や山の上で遊んだり追いかけっこをしたり。あの頃はそんな日々が永遠に続くと思っていた。ククリュウはみんながみんな人懐っこいわけじゃない。小屋は一緒に成長した私のことは認めてくれているが、母が私を送り出すと決めた時、姉は強く反対した。 Oh. そして人との接触をより一層拒絶するように。もしかして人間がお前を奪ったと思ってるのか？ Possibly. そうかもしれない。それでもあの頃の私たちはまだ一番仲のいい家族の集いでの生活になれなくて、トラブルを起こしては部族から逃げ出し。だからクスコおじさんもあの頃のお前は人間よりも竜と仲が良かったって言ってたんだな。ああ、ただその後はまたいろいろあった。 Oh, so she probably betrayed, if anything, right? 家族の集いのため、私は人間の行動に興味が出てきて理解しようとするようになった。人間と一緒に過ごす時間が長く、またその後は小屋は巣を離れて家庭を持った。彼女はわざわざ No. 家族の集いを離れて一緒に野外での暮らしに戻らないかと聞きに。記憶にある限り、彼女が自分から人間の部族に近づいたのはあれが初めてだった。それでチャスカはなんて答えたんだ？ What do you think, Paimon? もしそれに応じていたら、 Exactly. こ Oh. こで私に会うこともなかった。 Paimon, sometimes you ask the stupidest questions. In other words, he turned her down. 私も迷った。 Oh. あの時、私はすでに家族の集いという新たな家族の中に溶け込み、人間としての自分を受け入れると決めていたんだ。でも姉さんが人間を嫌ってることは知ってたから、がっかりさせたくないという思いもあった。私に裏切られたと感じたのか、大暴れして遠くへ去っていったよ。小屋はどこに新しい巣を作ったのかと母に聞いたこともある。弁明をしたかったんだ。 Oh. 姉さんは私に居場所を教えないよう母さんに念押ししてた。二人の娘の間に挟まれて、きっと母も辛かったと思う。 But after today's だから events, 私はそれ以上深く聞いたりこれ以上事態が悪化するなら誰よりも早く小屋を見つけるよ。今はまず負傷者を部族に連れ戻して族長と族親の計画を聞くとしよう。 return to the Flower clan. Oh, why are they still here? あのククリュウ一体外で放 400 meters. Okay, let's just TP.
After tending to the wounded, Mutotsa gathers everyone. 人を襲ったって話らしい。ほれ見ろ。これだから野生の奴らは信用できねえんだよ。ちょっとそういう態度は慎んでください。お前らの飛行隊の仲間だろ。あいつらは俺らのことなんか眼中にねえんだよ。He probably got shunned by them, I'm assuming. 年祖の He 翼 seems が like あ a る kind of dickhead who got 俺た ignored. ちにククリュウは必要なんだろうか。冗談はやめてください。ククリュウなしでどうやって火翼の集いを。そういう意味じゃない。まさか飛行隊の今の地位を失うのが怖いのか。何を。なぜこれほどまでに目まぐるしく状況が変わるんだ。チャスカ、あっちの揉め事は調停しなくていいの？今部族じゃこの話題で持ちきりだ。今回の一件を解決しただけでは焼け石に I don't trust her. それに野生のククリュウによる襲撃は普段はさほど深刻ではない。ククリュウと人間が衝突する頻度は人と人の衝突頻度と大差ないからな。でも年祖の翼が現れるとすぐに火翼の集いにククリュウは必要かどうかという議論が巻き起こった。心配なんだ。かつての怪人の都での過ちをまた繰り返すのではないかと。竜を憎んだ当時の長オチカンはエンジン様が作ってくださった平和を打ち砕くところだった。事態が悪化する前にチャスカ、この対立を何とかする方法を考えてほしい。 Okay, that's no easy task. Okay. そうする。旅人、君はすでにナタに大きく貢献してくれている。 Say no more, I'm in. We have to advance the plot. Chasca is my friend, the Flower Feather tribe are my ありが friends. とう。アイラもいるぞ。それにしてもあっという間に事態が進行しちゃったわね。あまりにも急すぎて反応する。つまり裏で誰かがあえて騒ぎ立てていると。その可能性もあるわ。そっちの調査は私に任せて。それか Am I ら reading her wrong? チャスカ、なるべく控えめに動いてくれるかしら。相手に気づかれないように。ああ、できる限り。 Am I reading it wrong? I don't think I am. まずはどこから手をつけ。火翼の集いの現状は姉さんと切っても切れない関連性がある。姉さんが人間を襲った理由が分かれば役に立ちそうだ。Oh, we just have to transform and confront her, right? さっき会っ Will she even た人 talk の to 態度から us? して彼女はまだ私を許してくれてないと思う。 Yeah, I think we have to transform. 会話で対立を解決するにはまずは対話を促せる人を見つけるんだ。だからまずは私の母に会いに行こう。 Oh, okay. I guess let's go see her mother. Oh, how far away is she? Holy distance. Okay, that is very far. Whee! What? Okay. Oh, her comes on like on the water. Okay, cool. 呼吸を整えよう。加速するぞ。 Hmm? Oh, she's not here. うわー、ここがお前の暮らしてた場所か。ああ、小さい頃はよくこの木から飛び降りて姉さんに高台から受け止めてもらってた。時には同時に木の枝から飛び出して空中で姉さんが私をキャッチしてあっちの高台に投げてくれたりもした。少し大きくなると一緒に近くの海岸でもっと高いところを探して。もう大丈夫だぞ。これ以上 So, オイラの心臓に悪そうだ。 not a thrill seeker, but kind そう of. か、面白かったんだが。 I liked it. じゃあ時間があったらまた話すよ。今はやるべきことをやろう。 Oh, there she is. 母さん、先週も会いに来ただろ。会いに来てる回数はクスコの親父よりも多いんだから。紹介させてくれ。この二人は私の友人、旅人とパイモンだ。
こちらは私の母。名前はチンプ人間の言葉ではチンプだ。So you understand Saurian language? いや、わかるというより感じ取れると言った方が正しいかな。しかも一緒に暮らしていた母と姉さんに限ってのことだ。声や姿勢、表情から言いたいことは大体わかる。正確さは8、9割といったところだ。母が私の返事を理解してくれているのかどうか。9 out of 10 times, and not always perfect. それでも私たちはコミュニケーションが取れる。きっと心が通じ合ってるんだと思う。安心してくれ。元気だから。ただ、姉さんの方はちょっと状況が良くないかも。Chasca explains the situation to Chimpu through gestures and 姉さんは stares. 人間を嫌っているが、自ら人を襲ったことは一度もなかったんだ。どうして急に変わってしまったんだ。チンプ、Why don't we just transform and talk to her? 知ってたか？母さんもあまりわからないみたいだ。姉さんはもう長い間、それなら姉さんの今住んでいる場所を教えてくれないか。もしこのまま姉さんと家族の集いが憎しみ合うなら、次に何かあった時、私が間に合うか。What did she say? 一緒に行ってくれる。ありがとう。Okay. Go to where Koya lives. That's all the way over there. How the hell are we meant to get there? I thought she was going to give us a ride. Oh my god. But, okay. Really? I think we may be dead. Whee! Okay, let's just go over here. Do we even have the flights to go over there? I don't think we do. Oh, hold up. Maybe we're getting saved by the random air currents? Oh no. Maybe we can glide to the other side? Yeah, no, I think we're good. Yeah, we're good. I think we are. Are we? Hey, hold up, what the fuck is that over there? Is it the resort? Oh, it is the resort. Yeah, okay, it is the resort. I was wondering, what the on earth is that? Okay. Huh? ここで待ってろって。わかった。旅人、パイモン。しばらくは表に出ないようにとのことだ。姉さんは今、人間に対して強烈な敵意を持っている。Got it. What? Bird sounds. なんて言ったんだ？思ってた以上に複雑だな。この付近に残された痕跡を見る限り、姉さんは人間の襲撃を受けたみたいだ。襲撃？Paimon, shut the fuck up. なんだって？ What's wrong? 姉さんの子供も襲撃でさらわれたそうだ。
奴らは海の方からやってきて、辺りが真っ暗なうちに。The merchants, so they are using hearts. 昼も夜も探し回った。そして。Does she mean? テパルのくれたやつ、なかなか使えますね。一気にやっつけちまいました。そばにもう一匹。まさか前回取り逃がしたやつか。そんなことより I was right about the merchants. テパルは金払いがいいからな。ジャスカ、どうしてここに。早くあいつを止めろ。 Okay. That was way faster than I expected it. こっちに来るな。ねえその翼、早く俺を連れて行け。Hmm? その翼が暴走してるみたいだぞ。まずい。母さんたちは怪我をしてるのに、もしあれが爆発したら。原子力だ。原子力で暴走を抑えられる。誰かどけ。This is new. 一時的にしか制御できないようだな。そう。 Chasca throws a malfunctioning truck pull into the distance. Moments later, a huge explosion explodes. 自分の年祖の翼のせいで死ぬかと思っ That can be arranged. 私たちの質問に正直に答えろ。この前姉さんを襲ったのも。それは違う。まさにそうだとのことだな。Got other ways of making you talk. 答えろ。誰の指示だ。テパルだ。あいつが野生のククリュウを捕まえろって言ったんだ。Hmm? それにここのククリュウはもはや脅威でしかないから早く片付けてくれと。テパル。どこかで聞いたことのあるような。 So where is he now? 指示はいつも手紙で伝えられるから。テパルは俺たちとほとんど直接連絡を取らないし、たまに姿を見せるときも仮面をかぶってる。 Is it the fucker who was like, the guy that called a dickhead? Okay, so maybe it's not the other one. の翼の受け渡しも普段はテパルの手下たちを通してしか。年祖の翼って俺たちはただ物を運んで輸入品に見せかけるためのラベルを貼ってるって。年祖の翼の本当の出所を隠すためか。 Why does he want to catch the cocosaurs? それは本当に知らない。私の銃弾があと何発残ってるか試してみたいのか。勘弁してくれ。詳細は教えてもらえなかったが、ククリュウをできるだけ生きたまま捕まえろって言ってたから。 He wants them alive. Oh, yeah, he wants them alive. ついている。あくまで推測だが、あの制御ボールに込められた機体年数は多分ククリュウから抜かれたものだ。姉さんは落ち着いて。まだ傷が残ってるから。君たちもさっき見ただろう。機体年素を年素の翼にエネルギー供給できるくらい精錬する必要がある。油断すれば暴走してしまう。だがククリュウは生まれつき機体年素をうまく操れる。だから I was right. It does use like. 媒体にして。 Okay. もういい。お前たちにさらわれたククリュウたちは今どこにいるんだ。多分まだテパルのところにいるはずだ。だがあいつの拠点に行ったことがあるのは俺たちもこっそり探してはみたんだ。後をつけたこともある。空の上に隠れてるとかじゃないよな。 I guess that means we can't go after the ringleader yet. テパル。この名前。いや。ジャスカ、旅人。 What's she doing here? この声はアルパ。 How does she know we were here?
Oh, wait a minute, was I right? 賊親まで来たのか。ええ、さっき辺りをパトロールしていたら突然爆発音が聞こえて、一体何が起きたの？ Too convenient, no? Let me fill you in. You explained Teppo's scheme to Alpa. そうだったのね。アルパさん、テパルという名前に聞き覚えはないか？なんとなく印象があるような。え？お前たちの部族のやいや、火翼の集いのものならもっとちゃんと覚えてるはずだ。Should we head back to the tribe and do some investigating? 言われてみれば、確かに火翼の集いの飛行試練に参加しに来たよそ者がいたわね。チャスカはあの頃ちょうど任務中だったから印象が薄いでしょ。Hmm. その人は小玉の子から来た職人だったけど、ずっと空に憧れていた小玉の子？それは珍しい。でも残念ながら、いくら頑張っても試練の合格ラインには届かなかった。結局、出力者になって、悲しげな面持ちでここを去って。出力者？連祖の翼を作ったのは。それか、もしかしたら、空を飛べなくなった悲しみを。どんな動機があるにせよ、ククリュウの命を踏みにじっていい理由にはならない。まずはこの者たちを連れ戻待って、チャスカ。前に言ったことを覚えてる。彼らのリーダーはまだ現れていないし、年祖の翼の動力源に関することも、この人たちをみんなの前に立たせても、年祖の翼を支持する人たちを説得する十分なこの前の出来事のせいで、ククリュウに不満を抱いている人も。まさか、それが目的でテパルは今さら姉さんをそれは俺もわからん。でもテパルは確かに俺たちにククリュウの悪口をたくさん言うように。To get people were bright. でも、コヤが人間を襲ったのは子供がさらわれたからだろ？感情にとらわれた人は、なかなか自らの考えを変えないものよ。You mean we need to catch Teppo himself? 証拠が現れない限りは。You mean we... Yeah, sorry, why did I just repeat 理 that? 解が早いわね。その前に、この人たちは私が火翼の集いまで連れ帰りましょう。Why don't I trust her? 火翼の集いで活動している小隊のメンバーたちも一網打尽にしておくわ。わかった。対立を根本から解消するには、テパルをどうにかしないとな。今は急いでこの状況を何とかしないと。話があるなら、落ち着いてからにしよう。母さん、それから姉さん、まずはここでゆっくり怪我を治して。Everyone departs, leaving only Chimpu and Koya. Like, we need the translator. Oh, never mind, we have a translator. Why did I trust Alpa? Am I being insane again when I'm アルパの話だと。 unnecessarily mistrusting someone? 子供の子から来たんだよな。Because wasn't she just like so hung go to the too この時間 early? 一番捕まえやすいのはシロネ、起きる時間だ。Oh. あんたたちね。 Oh, because this has to do with inventions, ちょっと right? 待って。今木から降りるから。 Seems like you both love climbing trees. 私が木に登るのはより遠くを見たりより長く飛んだりするためだ。誰もがあんたみたいに一日中せわしなく動き回ってるわけじゃないっつうの。さて、一体どういう要件でうちの木。すまないシロネ。だが緊急の要件なんだ。テパルという職人を知らないか？テパル？確かプマンチの息子かな。 Is he in the tribe right now? いや、数年前からいないけど。てか、そいつを探してどうするわけ？ Long story. You try to explain what happened simply and briefly. その翼？テパルのやつ、相変わらずとんでもないものを作ってんだね。相変わらず
してたのか？そうだよ。火翼の集いから帰ってきてから人工物で空を飛ぶ方法を研究し始めたんだ。出力者になった後か。人工物ってお前が作ってくれた銃みたいなものか？あんたのその銃は一番誇り高いククリュウよりも手なずけるのが難しいんだ。それとテパルが手に入れたがってたのは才能のない一般人でも自由でも、あの頃のテパルはいつも失敗してた。工房を何度も爆破して自分の命さえ危うかったんだ。だからその後のことは気にしてなかったよ。テパルの両親は若い頃から外を旅してて、テパルが生まれてから部族に戻ってきた。でも偏僻な場所に住んでいて人付き合いも多くなかった。だからみんなあんまりあの人たちとは親しくないんだよね。テパルについて詳しく知りたいのなら、いや、すぐにプマを呼んでくるから、あんたたちはうちの工房。 Okay. I think this is the first time we interact with someone else in one of these quests, isn't it? Because it's usually self-contained within the tribe. Okay. I mean, not like I'm complaining or anything. It's just interesting that this is the first one that does it. A short while later, at Gillian's workshop. この人がテパルの母親、プマ。挨拶は結構です。あの子のことはあまり話したくないので。Oh, so they disowned him or see him as a disgrace. Okay. あの子は私たちと関係ないですから。あんな子。うちの子じゃありません。You can tell from the way, like, her voice, right? テパルに見えているのは空を飛ぶハクチュームだけ。私たちがいくら説得しても目を最後に去っていく直前には地上の奴らに指図され Oh, we know where it is then, right? 空に工房を建てるとかなんとか言ってましたけどね。From us ground dwellers. Okay, what the hell? こちらはテパルが残した手記です。Not really racism, right? 自分たちで確認してください。最初からあんな子はいなかった。あの子も私を母親だとは認めてい。Ooh. こんなに仲が悪かった。プマーの旦那さん、つまりテパルの父親はちょっと前に亡くなったの。Oh, okay, they're gonna do it. 父だからプマーはもうテパルのことを完全に諦めちゃったの。うちはプマーを慰めてくる。また後で話そう。ああ、頼む。じゃあ今はこの手記しか手がかりがないってこ。A balloon. Yeah, that is like a. It's like a blimp, not like a blimp, but like a hot air balloon, right? Log 97. Log number 97 experiment was a failure. As expected, the technology of Ochakanatlan, the Cinder City, is not easily replicated. The floating device, bereft of the relic support, fell quickly. Is the power output issue or the weight? It seems like we'll have to rely on components obtained from Cinder City for a long time, for the time being. Log number 120. Those blasted brutish boars. How dare they question my ideals? Just a few smashed workshops. If we can't even take such a minuscule risk, how can we ever surpass our predecessors? Whatever, the relics remain within my possession. As long as I continue my research, I will surely make progress. Number 133. Even Father and Puma refuse to support me. But put up to it by those vulgarities in the tribe, I'm sure. But so what? So what if no one in the world supports me? I have my own ways. It's time to leave this place, and my dream is the entire sky itself. 年祖の翼の初期構想、それから怪人の都オシカナタ。年祖の翼の技術のプロトタイプは。まさか本当に空に浮かぶ工房を作ろうとしてたのか？ Actually, look at these balloon sketch. あ、試練会場の上にあったやつだ。あの気球が現れてしばらく経つけど、
どうやってあそこへ飛んでいったのかは誰も知ら何かしらの問題が起きて、より高い雲の上から今の高さまで降りてきたものだったんだとしたら。In other words, it could be その可能性は高い。 correct. だからイシドルでさえテパルの拠点がどこにあるか知らなかったわ。まさか本当に空の上に隠されてるなんてな。それは難易度が高すぎる。それに旅人も連れて行くとなると、たとえ年祖の翼を使ってもあんなに高くは飛べないはずだ。この異物はまだテパルが持ってるはずだけど。 Can you fly up that high, Paimon? ないよな。飛べるか。どう考えても飛べるわけないだろう。第一、オイラを一人でテパルと戦わせて、ここに Yes. 挟まないのかよ。 You go up there, you click your fingers and turn to Asmodee and boop. 安心しろ。私たちが方法を思いつかないからってみんなもそうとは限らない。あ、そうだな。アルパに聞くのも良さそうだ。ムトタもかつては飛行隊の達人だった。火翼の集いに戻って二人の意見を聞いてみよう。Okay. Incomplete notes. Oh, she's still here. 他にも何か調べたいこと We're good for now. How's Puma doing? なんとか気持ちが落ち着いたみたい。あとあの指揮を渡すことで何かから解放されたようにも見えた。プマーにとって。Yeah, because even in his book, he didn't even call them by their parents, right? Because he literally just called them by their names. And, I guess you have to be really estranged to do that, right? チャスカ、やっと戻ってきたか。部族の雰囲気はどんどん険悪になって。私たちが飛行隊をひいきして年祖の翼を弾圧するために商人たちを押さえつけたんじゃないかと。 If things are still escalating even though we've rounded up the merchants, maybe there's some other parties out there fanning the flames う。いく too. つかの手がかりは見つけたが、確固たる証拠を見つけるにはまだ。 Chasca explains what he found out about Tapal and your theory about the airborne workshop. これほどの年数を経てもなお、オチカンの残した毒が空中工房、試練用の熱気球。次の目的地はこの2つね。 Any ideas we can get up there? I mean, can't we just use a cannon? Right? クリュウでも年祖の翼でもあんなに高くは飛べないわ。そんな場所にテパルは本当にいる？方法はないわけではないが。 Don't tell me it's an actual cannon. 試練会場に噴出口があったのを覚えているか？ Shit, there's gonna be a cannon. Well, a pseudo cannon, I guess. しかし、機体燃素が充満している今、逆にそれをつまり一番高いところの噴出口だけを残して、そうすれば集まった機体燃素は最高地点で強烈な風圧を生成する。そしたらオイラたちは風に乗って上に。そういうことだ。リスクはあるが、チャスカの技術ならいけるだろう。本当に危険な策ね。でも確かに可能性はある。噴出口の塞ぎ方については試練会場のインカナックに聞いてみると。チャスカ、空中工房とやらが空に浮かんでいる証拠を The high heavens. 君たちにかかっている。 Go to the side and let's see. Okay. How far away are we from the sites? I think we could just run it, right? Whee! There we go. You hurried to the trial arena and explained the situation to Inka. ずいぶん大胆な考えね。インカナック、時間がないんだ。噴出口を一刻も早く塞げない。技術面から言えば、しっかり計測してプランニングまでしてから具体的な施策に落とし込むべきだと思うけど。 Right. なら単純で乱暴極まりない方法しかないわ。あそこの固形燃素が見える？ Oh, we have to make a drop, right? 前に調べたとき、内部に何かしらの安定した構造ができてて、でも同じ理由で構造上の弱点も生じてる。一斉に攻撃したら Boom, they そ fall. のまま崩れるわ。 Yep. なるほどな。計画は大体わかった。さすがね。角度を合わせて全弱点を一斉に攻撃して噴出口に向かって叩き落とせば
確かに単純で乱暴極まりないプランだな。私にぴったりだ。 Okay, I guess time to break some rocks. 飛ぶか。撃て、今だ。行くぞ。おい見ろ、噴出口の上にちょうど固形電所があるぞ。 I thought it was more than just this. Okay, there's a lot. Oh. And she's dead. Uh-huh. Really? Oh, 姉さんに乗ればお前たちも上に来られる。 Hmm. Why did she come and join us? 人間の部族に近づきたくなかったのか、私に近づきたくなかったのかもしれない。あ、姉さんの子供は多分上にいる。準備ができたらそのテパルってやつに会いに行く。 Okay. Into the sky. 飛ぶか。 Jesus Christ, how high is this? Holy high. Okay, but this is like such a small workshop. At least we made it in one piece. I mean, we can literally see directly towards the pyramids. ああ、見た目は部族の熱気球と変わらないが、中身は完全に改造した部分が故障したせいで、本来もっと高く飛んでいたものが見えるほどの高さまで落ちてきたんだろう。 Can you tell what the issue is? テパルの手記があるから大丈夫だ。普段銃が壊れた時も自分でいじってるしな。うん、こんなとこだろう。 A hard kick. あとはここを一発蹴ればいい。 It's not a CRTV. 普段もこんな風に銃の手、本当に動き出した。 Blind. Oh. Okay. 空飛ぶ工房なんてこの目で見てなかったら信じられなかっただろうな。 Okay, never mind. This is a heck of a lab. すでにこんなにすごい技術を持ってるのに、なんでテパルのやつはネンソの翼にこだわったんだ？ Because he wants to go higher. 手記によれば、私たちが今立っている足場には怪人の都から取ってきた部品が使う。それにさっきの移動方法を見る限り機動性も保証できない。自由に空を飛ぶことに憧れているテパルにとってはまだまだ。でも異物を持ってるなら自分で飛べるようなプロトタイプを作るのもなんでわざわざ工房を建てて量産しようと思ったんだ？ He already built those prototype wings for himself. 全然わかんないぞ。もしかして工房でその答えが見つかる。 Okay, let's see. What happens if we just... What the fuck are we? Okay, we're not anywhere. If we just choose to jump. Whee! Okay, never mind. We can't do that. Okay. Okay, I guess we have to free them. 風が立つぞ。今だ。なんで一緒に飛んでいかないんだ？まだ息はある。かすかにな。これらの檻はおそらく年素を吸い取るための装置だろう。年素を Okay, never 吸 mind. い取られた黒竜は極度の衰弱状態に陥り、移動さえ困難になる。 Okay, so that he's not extracting their hearts and using them as a catalyst. Okay, never mind. He's just sucking it from them. There's another notebook here.
But I wasn't wrong, kinda. He was using them for 年素の研究に関するものだな。for the energy. 記録ナンバー330の支援のもと、ついに空中工房を起動した。 Yeah, it is with her. Okay, I am right. 8割型の機能は怪人の都の遺物に頼っているが、少なくとも最初の一歩は踏み出せた。記録ナンバー348、遺物の解析作業は順調だ。すぐに複製して量産できる。 So, what goofy arm mask is he wearing? この時代を超えた発明品をは年素の翼と名付けるつもりだ。記録ナンバー377、年素の翼の小型化によって新しい問題が引き起こされた。精錬実験の進捗を遅らせるべきだと考えているが、私は自分が失敗し続ける。記録ナンバー114、ククリュウを利用した機体年素の精錬実験が。記録ナンバー114、 114. 小隊とハンターを雇って野生のククリュウの収集を開始した。 Why do we log 300 before? Why did we regress? 121、年素収集の効率にブレイクスルーが起きる。書き直した痕跡が多すぎるぞ。 Based on the context, it should be someone's name. ああ、テパルが前に手記で言ってた捨てのことだな。でもこの手記、どうして途中で記録ナンバーが戻ってるんだ？ Yes, I did notice that. I'm guessing it's probably to do with probably like a part 1 and a part 2 or something. 今はあれこれ考えてる場合じゃない。 Unless the guy's schizo, but I don't think he's schizo. 見たことのない仕掛けだな。これも怪人の都の部品で作られているようだ。また一発蹴ってみるとか言い出すんじゃないだろうな。Okay. どうなってるんだよ。今回は思い切り蹴ってみるだけじゃ済まなそうだな。弱点を狙って攻撃しよう。 Okay, that was very quick flying. なんでここに人がいるんだよ。テパルが異物とプロトタイプを使って連れてきたんだ。気をつけろ。最後の警告だ。烈日よ。よく見とけ。飛ぶか。 Okay. 今だ。撃て。ロックオン。 I mean, Chasca is satisfying to play, I will say that. But I don't think Chasca would be like in a priority to get. 見ろ、ここにも記録がたくさんあるぞ。 Let's hope there's some useful info. You use score to post note for info. 記録ナンバー403、私に新しい仲間を紹介してくれた。私はみんなに語った。生まれつき羽を持つ竜がいて、生まれつき才能を持つ人もいて、彼らは私たちが見上げることしかできない空を持っている。私はみんなに語った。しかし進歩によって個体間の差異はならされる。人類が道具を手にして野獣を恐れなくなったように、私はみんなに語った。 The frontier of human progress. 私の年素の翼はまさに人類に新たな進歩をもたらそうとしている。時が来ればもう私を誇りに思ってくれるだろう。 We'll be proud. No, okay, no, it is her. Apella, or whatever her name was, right? Because didn't she oversee his thing, right? His failure? すべての人が同じ青空を分かち合う。本当にそんなことが可能なら。 Okay. もし本当に実現できれば、多くの悲劇を止めることができた。だが、テパル、お前に年素を奪われた竜たちは、 You don't care about the お前 Saurians. のやってることは分かち合いなんかじゃない。絶対に許さない。 Chasca? 気にしないでくれ。ここにはもう他の証拠はないみたいだ。 She do be getting pissed. Although her reason for being pissed is very reasonable.
You know, I like how before we went into this, it didn't even tell us, oh, you need these XXX elements in your party for this. I guess that's because freaking Chasca's like, the way Chasca's works is very interesting, right? She's not like the usual thing. Oh my god, fucking hell. Oh no. Versus eyes are gonna make a meteor impact. Okay, wait, did I miss anything there? Yes, I did. Is there more on the side? Oh, there is more on the side. Fucking hell. Cool. Well, I'm pretty sure I've most likely missed a few, right? Okay. Something is stuck. Device in the wall. Oh. Okay, up we go. Is there any more to save? Oh, this is this way. Okay. You split up and begin your search. Hmm? Let's give it a read. 記録ナンバー428。やはり私たちはに黙って機体年素の精錬実験を再開。年素の翼の完成まであとほんの一歩のところまで来たんだ。記録ナンバー436が今日ククリュウを媒体に年素を精錬する方法を提案してきた。いずれにせよ私たちが秘密裏に進めている実験が成功すれば、So they using cockasaurs as an intermediary to extract. Oh, but I guess in this case he's using the cockasaurs themselves. 記録ナンバー443。実験は早速明日決行する。もうすぐの誕生日だ。記録ナンバー44。あれ？この記録。タイトルを書いた人が実験の経過を記録できなかったのかもしれない。That's more. Keep reading. 記録ナンバー0。この前の事故では多くの仲間たちが犠牲になった。しかしだからといって立ち止まるわけにはいかない。今日からは人工的に気体年素を精錬する方法を諦め、伏流から得ることにする。ずっと野外で生きていた獣たちは人類に何の貢献もしていない。行動しやすいよう引き続き空中工房を拡張しながらこの工房を徐々に、全ての人が同じ青空を分かち合うため、全てはテパルの夢を実現するため。Oh, so successor to Tepo. Okay, that explains it. But in that case, who have we been pursuing?
記録の後ろに手紙が挟 That ま is って a good point. If Tepa was テパ dead, がテパルに当てて書いたものだ。 from Puma. テ Huh? パル、あなたが今どこにいて、この手紙をどこに届けるべきなのか。私には分かりません。お父さんの病状が深刻になってきました。今までどんなに争っていたとしても、それでも実の父親なのに、あなたがお父さんと私を嫌っていることは分かっています。あなたが憧れているのは Birth mother. 空と生みの母親だけだということも。それでも私たちはあなたが帰ってくるのを待っています。プマってテパルの生みの母親じゃなかったのか？テパルが認めてないとかっていうのは怒ってそんな風に言っただ。テパルの父親が亡くなったのは最近みたいだな。手紙が新しい。でもテパルが父親の葬儀に行けなかったのは、おそらくテパルがすでに亡くなっていたからだろう。 Then the real ringleader behind all of this どうして is この手紙を家族の集いに送ったのか。どうしてテパルが空に憧れたのか。もう答えは出ていると。そう、テパルは Yep. 私が出力者になった後、目的もなく外をさまよっていた時 It is her. What was her name? Adela? Apella? Adula? Aleka? テパルの誕生は私に希望を与えてくれた。 Yep. There she is. この子の母親は Goofy ass mask. 父であるべきだと。だってもあの子の父親は部族に戻って子供に安定した生活をさせてやりたいと考えていた。言い争っているうちに関係は崩れていったわ。旅の中で一緒に故郷に帰る別の仲間ができて、テパルの父親はその人と新しい家族になったわ。 So I was right. Okay, I wasn't insane when I was like thinking that she like the way she's acting is like way too. It's not like how an elder should act, right? まさか彼らと共に児玉の子に行ってしまったあの子が心の中ではずっと空に憧れていたなんて、チャスカにはわかるかしら。あの子が私の目の前に現れて飛行試練に参加したいと言った時の驚きと喜び。 Okay, but what? Okay, yeah, I guess I get that. You know, she is his biological mother, but what right does she have to say this, right? After she chose basically herself over her child, right? あの子が私の族親としての地位を借り Wait, I'm not wrong here, right? He was born during my days as a wingless wanderer. His birth gave me a new hope. I wanted to become the kind of mother who spent her days as a violent rider and not aimless wingless. Nobody but his father wanted to settle down to give his child a safe, sheltered life in his tribe. Okay, so she didn't really abandon him. It's just okay. あの子がククリュウに拒絶されて傷を負った昔の私と同じように出力者になることを余儀なくされた時の苦しみ。よくも堂々と私たちの前に立てるな。誤解しないで、チャスカ。君たちと喧嘩したいわけじゃないの。話し合いましょう。ここへ来るまでにテパルの願いを知ったでしょう。すべての人が同じ青空を分かち合えるように。もしあの子の夢が実現できたら、これからはもう二度と出力者なんて生まれなくなる。戦争がもたらす悲しい出来事も大幅に減って、クイクのような悲劇も二度と起きなくなる。Oh, she's a bitch. チャスカ。 Okay. 年祖の翼をこのままなかったものにするなんて悔しいと思わない？それでも対立を煽っていい理由にはならない。部族の中で巻き起こっている議論のことかしら。人々に新しい物事をすぐに受け入れてもらうには、母親が子供に苦い薬を飲ませるのは子供たちを痛めつけるためじゃないでしょ。たとえ一時的に辛い思いをしても、子供はいずれ母親を理解してくれる。年祖の翼はまさに苦い薬のようなものよ。いつまでもククリュウにべったりじゃ家欲の集いは進歩しないわ。家欲の集いが
年祖の翼を完全に受け入れた時には、たとえ年祖の精霊の裏側を知ってもみんな諦めたりしないと思うわ。そして自分たちに言い聞かせるでしょうね。この大きな利益には A few 犠 Caucasus. 牲にするだけの価値があると。 I am certain that 天 the 空を支配する力を手放 it's した most りし likely ない。 inefficient, right? ただまさか君たちの調査がこんなに早く進むとは思わなかったわ。年祖の翼はまだ出てきたばかりなのに。お前の計画は完璧とは程遠い。でもまだ間に合うわ。チャスカ、旅人、君たちは人類の希望。 Give me a second chance. Okay, how are the hope of humanity? What kind of like insaneness is she? He? Hmm. Wait, what? 1 second chance. Okay, back chat, sorry. 君たちに責められるのは分かってた。でも人類とナタに対する私の熱い気持ちは決して嘘じゃないのよ。チャスカは知ってるでしょ。私は火翼の集いのみんなを自分の子供のように思っているわ。同じ人間としてどうか私の考えを理解してほしい。 It's not like her intentions are the worst, but it's definitely food for thought. 今は冗談を言ってる場合 Okay, じゃない am I doing a quip? アルパさん、ナタは人間だけのものじゃない。 Yeah. そして人間としての私だけが今まで何度アビスはナタを襲ってきた。たとえアビスの勢力が私たちより強くなろうと、ナタは今でも人と竜の前にアルパさんが言ったんだぞ。武力で成し遂げた和解は数日もすれば崩れる。人間と竜のつながりを無視して己の力だけを追い求めるのは自分の腕をへし折って武器にするようなものだろう。本能にのみ支配される竜たちが人間のつながりを理解できるわけがないでしょう。あんなやつがどうして竜騎士になれたんだよ。 Maybe because Caucasus instincts are not so different from ours. あいつらは強者の呼びかけにしか応じない。弱者に対しては目もくれないわ。怪人の都から逃げてきたばかりの私や絶望の淵にいたテパルのような存在にはね、弱肉強食しか知らないものは
私たちが彼らより強いと知った時だけ従順になるの。 Isn't she doing the same here by using 裏切 them? られてもおかしくないのよ。アルパ、彼らが出力者を拒絶するのは人間に空の上で死んでほしくないからだ。チャスカ、年祖の抽出はククリュウの中でも人間に従順ではない野生のククリュウだけを使うと約束してもいい。 That's literally the same as what? あいにく私の母さんと姉さん、それから私自身も、私たちにも家族がいて仲間がいて子供がいる。たとえそう、やっぱり説得に応じてくれないのね。 The child rights. それならこれを見な。 Yep. まさかチメか？アルパ、軽率な行動はやめておきなさい。この子をこれ以上痛い目に遭わせたくなければね。これ年祖を吸い取るための檻だぞ。ここに来る前にすでに手下に伝えてあるわ。部族の最強の戦士も最強の援軍もいないうちに引き継ぐ。ムトタたちに何をするつもりだ。保守派の消滅の時期を早めてあげるだけよ。チャスカ、君たちがこんなに追い詰めなければ私もこんなことをするつもりはなかったんだけど、君たちが私に賛同してくれないのなら地上のすべてが落ち着くまでおとなしくここにいてちょうだい。何が話し合いましょうだ。私たちを足止めするのが真の目的だったんだな。いいえ、チャスカ、君たちに理解してもらいたかったのは本当よ。君たちは人類の中でも稀に見る強い者たちよ。武器を下ろせばこの小さな子の命が脅かされることはないと約束してあげる。私たちがこの局面を乗り越えたら君たちとその古竜は無事にここから出してあげる。ただ半月程度ここでおとなしくしてくれればいいの。 You think the Power Archon is gonna let you get away with the coup? 家族の集いの大多数の人たちが私たちの夢に賛同してくれるな Ah, she's not wrong ら、 there. たとえエンジン様でも部族の内政に口出しする理由はない。家族の集いはお前たちの歪んだ夢を認めたりしない。 Wait, is that even an option? Wait, give me a sec. Am I stupid? That's not even an option. I'm so stupid. Like, why did I say that? That's like, no, that's not even working. Okay. そうかしら。おとなしくここで結果を待っている。どうしよう。家族の集いの大多数が抵抗したとしても、これ以上時間を無駄にしないで。さあ、武器を下ろして檻に入りなさい。 What are we, animals, you bitch? チメはまだあいつのところにいるし。 Hmm? Unmotherly. Do not tell me that this is... Hmm. 姉さん、 Why do I fucking keep pressing this? 何の話をしてるんだい。時間稼ぎはそのくらいにして武器を置いてさあ。 Oh. 異物が。 Now. Okay, so you just freaking ran at her. Okay. ア
Oh, she was gonna do something else. When you said something unmotherly. アルファ諦めろ。お前はこういう交渉はおい、異物の様子がなんかおかしいぞ。 Oh, there we go. And it's gonna go boom. どういうこと？異物はもう安定しているはずなのに。さっきの戦闘の影響か。このままだとこの攻防は持たないぞ。そんな、この真下は私の火力の集いなのに。 Okay, hold up. That's a real question. Why the hell would you put this on top of everyone? Leave the workshop to me. Use the order relic. If we don't solve the problem at the source, the whole place is gonna crash down. The hell are we gonna do? すごい力だ。この前のおもちゃとは全然違う。だが工房から離れた場所で爆発させられるなら、ここにも火力の集いにも。姉さん、もう一度私のわがままに付き合ってくれ。安心しろ。臨界点が来る前に投げ飛ばす自信はある。姉さんが最後に私をキャッチしてくれ。もう長くは持たない。今すぐ。冗談も大概にしなさい。 Alpha attacks Chasca from behind while the relic is going wild. お前は一体。 Okay, this bitch is gonna kill everyone. 君は甘すぎるわ。こんなリスクの高い方法で解決。火力の集いの安全をあの竜に任せていいわけが。まさかそれを持って飛び出す方が私の作戦より成功率が。臨界点の前でその爆発範囲から脱出するのは。でもそれを持って一緒に空で死ぬことならできるわ。 Gonna martyr herself. Hmm. ここなら部族を巻き込まない。英雄のように死ねると思う Yeah. のよ。 Yeah, because this would, like, if she died doing this. Ooh.小屋、怪我はどうだ。見せてくれ。大したことはないって。私の下に飛んできてくれと言ったのに、どうして私を守って。ミスっただって。こんな時まで。ほ。そっちの状況はどうだ。 All taken care of. Oh, I guess we just use Geo, right? To hold it together? ちょっとした小細工で解決できるようなことじゃないと思うが。またお前に借りができたな、旅人。アルパ、今でもククリュウたちにつながりが理解できないと思うか。母さん、年素生成の問題はこっちで何とかするから。母さんが無理して考える必要はない。もう少しだけ時間をくれ。私を信じてくれ。火力の集いが敬うに強いもの、その強さと淘汰されるべきは。小屋、
姉さん。つまり本当に爆発の余波のせいじゃないんだな。I mean, it's definitely from because of the explosion, though. 何度もそう言ってるだろう。爆発の影響 Oh, は never それほ mind. ど大きくない。彼女が気を失ったのは古傷と近頃の忙しさのせいだ。急に心が落ち着くと溜まっていた疲れがどっと押し寄せてくる。まったくお前と Give me a そ sec, っくりだな。 chat.
Alright, back chat, sorry. I just have to deal with something. No wonder, honestly, just like you. But I think we're almost finished anyway, right? 名園の主にいる母さんから手紙が来たが、なぜお前をちゃんと見張っていないと散々小言を言われたぞ。向こうで厄介事 From the に masters of... Oh, so that's how... こっちまでわざわざ Okay. 来ていたかもしれん。タイミングを見てちゃんと謝っておくよ。約束だぞ。周りに顔向けできなくなるようなことはもう勘弁してくれ。それにこの前の検査もまだ。わかった。あ、姉さん、目が覚めたか。今すぐみんなに知らせてくる。おい、こっちの話はまだ終わってないぞ。ったくあの子は。あれからだいぶ経つのに、どうやってお前に向き合えばいいか未だに。小屋はまだ私のことを許してくれてないだろうとかなんとか言ってるが、私に言わせれば心を開こうとしていないのはあの子自身だ。サバサバしているように見えて、こういうことには人一倍繊細でね。調停者のくせにあの子の成長をすぐそばで見守るのは大変だっただろう。空中であの子を守ってくれてありがとうな。小屋、クスコのおじさん、ただいま。 What were you talking about just now? これからはチャスカとあちこち冒険するなって話だ。クスコ、 Okay, none of them can be honest with each other. 今回はチャスカたちの冒険のおかげで空中工房が落ちてこないで済んだんだ。そういえばお前、あの時怪我しなかったのか？アルパが私のそばに人を控えさせていたらしく、急に襲われたが、幸い Oh, so he was... 私はちょうどコリユールとジュナンを Okay, this guy has just been chilling the whole time when he's been chief. 二人が諸々の面倒ごとに対応してくれている間に、私は各所へ行って対応できた。すべての出力者が我々の大切な仲間を犠牲にして年祖の翼を手に入れようとしているわけじゃない。今回の件は申し訳なかった。もっと早くアルパの陰謀に気づいていれば、あんなに多くのククリュウたちを苦しい目に遭わせずに済んだはずだった。空中工房の大部分はすでに取り壊して、少しばかりの無害な部分だけを残してある。 In jail for Alpha. 仲間たちを閉じ込めておく。閉じ込められた側の気持ちを空の上でたっぷり味わうんだな。 Time to get a taste of their own どうや medicine. ら残る対立は一つだけのようだな。火翼の集いの頂。ことが落ち着いてからゆっくり話すとは言ったものの、こうして落ち着いたら何を話せばいいかわからなくなってしまった。姉さん、あの時のことは後悔してる。Nothing to be sorry about. Human or Soren, we all grow up, form new bonds with a new family and friends. And now I've come to understand why you chose to stay among the humans. じゃあ、もう怒ってないのか？ That's right. この家族はみんなそっくりだな。 Paimon, zip it. でも、再会した時、姉さんは Alright, I admit I was angry in the moment. I thought you were the accomplice. じゃあいつ私を許してくれたんだ？ Mum? Why did I say it like that? The hell was wrong with me? あ、チメとチップも来てたのか。 Mother, are you okay? Why am I saying it like so posh? Mum, are you okay? Mum is fine, love. We're all doing well. I guess it was when it was my turn to embrace new family on my own. Dun, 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 dun. Guns and wings. Okay. You know, a lot of these have been quite nice. Like all of these Natlan ones. And there has been a very recurring common theme, hasn't there? Of family. Because freaking Jillian's one was about family. Kinishi's one was technically about family. Was it?
I mean, kinda, right? It had a subtext of family, right? But not too much. Versus 1 wasn't. Versus 1 was not about family at all. Versus 1 was about freaking mushrooms. But it was still interesting, right? So that's fine. Kenichi's one where he said Mulan's. What was Mulan's one about? Oh my god, we did Mulan's one so long ago. I can't remember what it was about. Because we did Mulan's one before the end of the Natlan Archon quest, right? When I originally wanted to do this. But then I didn't, so we really ended up having Mulan's like special scene. Which is annoying, but whatever. Oh my god, what was Mulan's like one about? No, I can't remember what the hell Mulan's one was about. What was it about Mulan's quest about? Hold on, let me freaking check. It was about reaching the it was about reaching the island in the sky, right? And doing the trials that like one of the first chiefs like set up, right? Right. Okay, it wasn't about family, right? But it was about like a couple, right? Like the researcher and his assistants of how they basically like he was like too bullheaded to like notice what was like happening, right? Okay, I kind of remember. Yeah, it's been yeah, I've liked them. I've liked the Natlan quests. They've been quite nice. Okay, hold up. Can we not? We're missing 200. What are we missing 200 from? How much does this give? How much does supply notice give? 80. Okay, that's 200. And level 4. There we go. And now we're only missing one more. Okay, so tomorrow we'll actually do the you know, the new 3.6 quest, 2.6 quest. Wednesday is most likely a chill. No, Wednesday we'll look at ZZZ, right? The 2.3, 2.2 update. I probably won't do story until most likely Thursday, Friday, right? And then most likely at some point in the weekend is when we'll do the next we'll do the last one, right? We'll do Sid Lali's one. Yeah, I think that's how it's gonna go. But yeah, pretty enjoyable. I enjoyed this one. It was pretty fun. So yeah, so that'll be it for today in chat. Tomorrow's stream most likely is gonna start at 6. Yeah, 6:36. But yeah. So I hope you guys enjoy yourselves. I hope you guys enjoyed yourself. I hope you guys have a good rest of your day. And I shall see you guys next time. Bye chat. Take care. Yeah. I really shouldn't have like waited until the end of the Natlan Natlan updates. I should have done it before the Natlan Archon quest.